Aqyuif nyir yawqnan lof bae dawqshawq puq ma de, arlawq, nyir dawq, arlawq. Jawrnan dzeur tiqnan ngae mir, yawqpov navluf, arlawq, yawqjawr navluf, jawrnan dzeur tiqnan ngae mir nar, naqliq siqlar nae yaeflar keuvni nar, ngaq naeq-aer yamawr dzoer mae de, arlawq, nyir dawq, arlawq, ngaq aqcawq myanr nar khawf, yawqpov navluf-aer gar dur mir-a, arlawq, daqyeq lar juq dan guq ma, arlawq, nyir dawq de, arlawq, nar teumirnae, nymrcif aryamq lafkhoer khawf, laqkhaq caer mir-a, arlawq, mirnan dzaw khawf maqya mawr dzoer mirnae, arlawq, mirnan dzaw nar, ngar jawrsar maqdov-aq, arlawq, nar aqma yawbui, aqma yawbui khawf dzanr-aq de, arlawq, mirnan dzaw nar teumirnae, mirnan dzaw maqya mawr dzoer nga lawr, nar teumirnae teudzaw, teudzaw ardeuv ha tiqkawv lof-aer parya dzaw geuf lar nga lawr, arlawq, sheuqghae pardmq lafkhoer bae, arlawq, nyir dawq, arlawq. Nar teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer khawf laqkhaq caer mir-a, arlawq, nyir dawq, arlawq, yawqghaq navluf nae parya mawr dzoer lar-awr nae, Miqyaer-euq dawqkhawq tiqkawv lof-aer ya ja sawr lar, tiqkawv lof-aer ghaq ya yur geuf, tiqkawv lof-aer ghaq ya bif lar-euq aryamq pyeuf mirnae laqkhaq caer mir-a, arlawq, nar ngar khawf ya dzaw geuf aryamq khawf pyeuf laer lawr, nyir dawq, arlawq, nar teumirnae, nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf ardeuv ha yawqpov navluf lof-aer oekeuv dzeur nar khawf tif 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 laer toeqlef-awr nae nar, sarcaf-eu, arlawq, nyir dawq, arlawq, sarcaf-eu teu khawf, kurshawq mawf mir-a, arlawq, sarcaf-awr nae ardeuv ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkhawq khoer dzawgeuf-awr ja sawr nae ghaq yur geuf ma laer kurshawq ma de, arlawq, nyir dawq, arlawq. Mirnan dzaw, mirnan dzaw nar, aqma yawbui jav khoer ghawqmya ghaq nar hawrluf ma de, ghawqmya ghaq nar ghaq yur geuf luf ma laer aernaeq laf, arlawq. Tov nga laer mirnan dzaw nar ghawqmya ni oe-aq de, arlawq, nyir dawq, arlawq, teugar tiqghaq paq hawrluf-eu tsawrhaq jawrluf maqsiq, arlawq, mirnan dzaw oe-euq lawr, dzaw nar khawf oe laer toeqlef nya mae de, arlawq. Mirnan dzaw nar ghawqmya, arlawq, ghawqmya ghaq nae yamawr dzoer mirnae hawrluf ma, or yawduir muiq nga laer ghaq bifnaeq laf-eu ghawqmya ghaq jawr-a nar guiqlanq huiqma de, arlawq, nawq ha cantae naeqlaf-euq baqda mirnae ngaq ha khawf ghaq anr-eu lafkhoer ngaq ha khawf mr paq ghae jeq khoer par mr davlef nya mirnae guiqlanq huiqma, arlawq, nyir dawq, arlawq, nar teughaq taef maqngeur, ghawqmya ghaq khawf ghaq bif duidui mae. Maeqhu paw janrcaf siq laer lawr, ghawqmya ghaq khawf yawduir muiq nga de li-awr laer aernaeq laf-eu teu ngaq ha bae ghaq yawdoer bifnaeq laf-eu dawq pyeuf nya, arlawq, nyir dawq, arlawq, ghawqmya pov jawr-aer paq nga, ghawqmya pov siqsaq jir khawf piluf mirnae lawr nar, ghawqmya pov khawf ghaq baq baq lar khawf jav, ghaq doer doer khawf jav laer mirnae aerkhawf tov-aer yagaq ngae tiqjawr ghaq yawshuif shuif-aer par lanqlar gar dur nya, arlawq, nar teu baqda mirnae guiqlanq huiqma nar, ghawqmya pov, arlawq, ghawqmya pov ardanq bae ngae, ardanq bae ngae nar janr ngae lawr, nyir dawq, arlawq, tov-aer janr ngae ngaq ha lawr tiqghaq tirghaq nar or, arlawq, noeqshaq laer mir-a, arlawq, aerkhawf aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq nar khawf saqlaqma burtir saqlaq lor arjeq hawr-eu aqyuif deuq-anr bae, arlawq, guiqlanq yawkhav yaer huiq khof nya, arlawq, aqyawf ha aryamq, arlawq, aryamq bif-awr nae ngaq ha bae bi mr dzaw-euq mirnae, arlawq, nyir dawq, arlawq, nar teumirnae guiqlanq huiqma de, arlawq, ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga, arlawq, nyir dawq, arlawq, oekeuv dzeur nar khawf tif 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 laer toeqdav lef nya mae de, arlawq, nyir dawq, arlawq, aqsurghaq maq oekeuv ngaq laer aqyawf ha bae sha naeq-awr nae tiqkawv lof-aer ardeuv ha Miqyaer dawqkhawq bae ardeuv ha hawgeuf lar ma, arlawq, nyir dawq, arlawq, ngaq nae nar yawqpov navluf lof-aer sheuqghae pardmq lafkhoer bae dzawgeuf aryamq pyeuf mae de, arlawq, nyir dawq, arlawq, nar teumirnae nymrcif aryamq ngar dzae yawdoer muiq-eu, arlawq, garkawv pyeuf-a de, arlawq, shaq-eu aryamq gar nae sheuqghae-euq, arlawq, ardeuv ha yawqghaq navluf shaq-eu zanq-eu jeq yatanq puq ngae tiqjawr aqjox ya sheuqghae lar laer maeqnaeq laf-eu jawrdeuv pyeuf-a. Nar teumirnae teu jawrdeuv teu hmq nar yawqghaq navluf-anr bae gardanr coeq taef-a laer tov-aer noeqtmq nya. Nar teu baqda mirnae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma de, arlawq, nyir dawq, arlawq. Marmdawq bole nga, arlawq, marmdawq bole-eu khoer ngar iqbax sarpae ma de, arlawq, ngar maqsiq nya. Ngar marmdawq maqsiq nya de, arlawq, nyir dawq, nar teumirnae iqbax sarpae ma, arlawq, aqgar jawr tsawrhaq nae hawluf maqsiq de, arlawq. Ok, nyir dawq, arlawq, mirnan jawr nar aqma yawbui khoer, arlawq, tiqghaq paq nar gharduq nar khawf ไลฟ์สด gar yamawr maqsiq, nar tiqghaq paq nar gharduq nar aqbar lafmur yamawr maqsiq, arlawq, nar ngaq nae hawr-euq, arlawq, ngaq nae hawr-euq aqma yawbui lafkhoer janr ngae tiqjawr ไลฟ์สด lafmur janr iq ngae tiqjawr guiqlanq yawkhav pyeuf nga laer mawrlar nya, arlawq, deugar lafkhoer paw jawr-eu tsawrhaq deuq taef maqngeur, lafnyir paw hawluf-eu, lafnyir paw jawr nae maqoe nya deuq lafnyir paw nae hawluf-eu tsawrhaq khawf yawmyaq nga. Nar teumirnae ghawqmya ghaq khawf bofle nga, or guiqlanq pyeuf mir-a de laer lawr, yawdoer muiq nga, aqmeq laer khawf ghawqmyani bofle taq nar ไลฟ์สด heugar baqda mirnae hawmawr-eu tiqjeq nar, or guiqlanq pyeuf nga laer lawr, teugar oe-euq tsawrhaq deuq taef navmaqtser lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq khawf guiqlanq pyeufluf nga de laer tov-aer mawrlar tiqjeq pyeuf nya, arlawq, nyir dawq, arlawq, nar nymr aryamq lafkhoer, arlawq, nyir dawq, saqlaqma burtir-anr bae noeqmawr lar nya, arlawq, saqlaqma burtir-euq yawqjeq lafkhoer, arlawq, aqjeq mirnae noeqmawr lar nga aernar, saqlaqma burtir-eu zaq, arlawq, nawr ve-awr bae, arlawq, noeqmawr lar nya, nyir dawq, arlawq, aqyawf อุบัติเหตุ baqda mirnae, arlawq, nyir dawq, arlawq, อุบัติเหตุ pyeuf-eu baqda mirnae, lafnoer, arlawq, lafnoer teu ghanrcae noer lawr, nyir dawq, arlawq, ghanrcae noer khoer ya yurdzae nga, arlawq, nyir dawq, arlawq, aqcuiv ngaq nae arbar hawmawr nar teu nar ma, arlawq, aqcuiv ya yurdzae nga, arlawq, nyir dawq, arlawq, nar teu baqda mirnae aqma aqda-euq nuima lawnmr-aq khawf sarsaq ghae paq arlawq nyir deuq arlawq. Nar teu baqda mirnae, saqlaqma burtir yawqjir lafkhoer khawf guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a arlawq. Aqyawf ha Miqyaer gar khawf teu nae mr gar nae arlawq, ghawqmya jeq toer tanqpuq lar khawf, aqdui ha lawnmr-aq ghaq baq-ir paq lawr. Aerkhawf aqjox ghae lawr khawf aqdui ha guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a de arlawq. Saqlaqma burtir-anr khawf nar nawr ghoe-eu gharduq khawf khawf sarsaq ghae-ir maqsiq arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya jeq nae ya tanqpuq beu arlawq. Tiqpov aqnav nar, maqsiq lawr yawqhar yawqha khawf saqdawr-ir maqsiq lawr. Nar teumirnae aqyawf ha yawqjir gharduq khawf guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a arlawq nyir deuq arlawq. Maqngeur nar aqdui ha nymr nae arlawq, nymr aryamq arcuiv taqdov nae aqdui ha guiqlanq sharcaw naeq khar-eu arlawq. Saqlaqma burtir-eu yawqjir lafkhoer bae aqdui ha guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq nyir deuq arlawq. Nawr ghoe-eu laer khoer-aq arlawq, yawf-eu zaq aqyuif arlawq, ardov ghaq arlawq, ardanqbae ghaq arlawq, aqyawf maqyaer maryaer อุบัติเหตุ baqda mirnae teu noer lawr, ghanrcae noer teu arcuiv arlawq, yayur dzae nga arlawq nyir deuq arlawq. Ok, nar teumirnae hawluf ma de jeq arlawq, guiqlanq huiq ma. Aqdui ha nymr aryamq teu arlawq, arcuiv taqdov nae guiqlanq sharcaw ma de arlawq. Saqlaqma burtir yawqjir bae aqdui ha guiqlanq sharcaw naeq ma. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or hae guiqlanq huiq ma. Nawr nymrcif aryamq lafkhoer ngaq ha-anr bae aryamq bifnaeq-awr nae hae Miqyaer-or hae, saqlaqma burtir-eu yawqjir lafkhoer bae khawf noeqkeuv mir-a. Aqyawf ha daefzir lawrnaeq-awr nae Miqyaer-or, nawq-euq gar yawkhav laejae-awr nae nawq-euq gar teu yawkhav-aer mrluf mae. Miqyaer-or, nar teu baqda mirnae khawf aqyawf ha yawqjir lafkhoer teugarjaq garkawv teu yatanq puq-eu baqda mirnae Miqyaer-or, aqyawf ha nuima ghawqshaq shaq-ir ghae-ir baw-anr aerkhawf aqyawf ghae lawr khawf Miqyaer-or, nawr aqyawf ha nuima-anr bae nawr lavsav naeqlaf siq lawr. Nawr ghawqshaq gaq naeqlaf siq Miqyaer-or hae, aqyawf-euq nuima khoer nanqjawv ni ghae-eu ghawqshaq shaq ghae luf-eu ghaq baqbaq luf lawr nar khawf Miqyaer-or, nawr ghaq biflanq naeq-awr nawq-euq gaq-eu jeq saer-anr, nawq-euq nuisar of-eu jeq khoer aqyawf ha yawqjir lafkhoer bae saer-anr naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, teu taef maqngeur. Nawr ghoe-eu gharduq khawf aqyawf-euq nuima zifdan ni hawr-eu aqyawf yatanq puq-eu jeq-anr bae khawf yawmuiq-aer ghaqler nyani, yawmuiq-aer dzeur nyani khawf Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawr. Yeqsur-or, nawq-eu ghoe ma. Yeqsur saflar-or, nawq-eu ghoe ma. Nawr aqyawf-euq yawqjir lafkhoer nawr nawq-euq guiqlanq khoer saerkaq naeqlaf lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq sar ma. Aqmeq arlawq. Ok arlawq, guiqlanq huiqma. Aqdui ha tiqkawv lof-aer saqlaqma burtir-anr bae noeqkeuv-awr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq arlawq. Nymrcif nar jaqtanq nga cuiv nyawq nya de arlawq, caeqcur khawf tiqpov ya ymq lar jeq nga de arlawq. Narhaq luf ma de jeq arlawq, guiqlanq huiqma. Narhaq naeqlaf gar guiqlanq huiqma. Armya teumya ghaq jawr nga arlawq, mirnan dzaw aqsur aqsur aq oe le arlawq, kharsaqtiv bae sawr aq oe le aqlaf baqdir ser arlawq. Aqlaf baqdir de arlawq, maqngeur nar maqmawr lar nya de arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma. Aqmeq de. Aqmeq lar gawr bof le nga arlawq, aqnyir arlawq. Ok. Nyawqcaf tanq nyawq nya de arlawq, nyir deuq arlawq, iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Ok, nyir deuq arlawq, mirnan dzaw, mirnan dzaw, mirnan dzaw aqjeq jeq jav nga laer aqdui ha hawlar ma. Khar-iq saqtiv arlawq, nyir deuq arlawq, teu nar yaerdawq khawqnymr-eu peq-a de arlawq. Aqdui ha hawmawr-eu lof-aer teu nar yaerdawq khawqnymr-eu peq pyeuf-awr nae, teugar yaerdawq khawqnymr-eu peq lafkhoer bae ghawqmya jeq arlawq, ghawqmya jeq ghawqmya pov tov-aer, dawqpar dawqpar dawqpov dawqpov-aer nar yawshuif shuif-aer khawf ghawqmya jeq jav Miqyaer-euq dawqkawq tafler-awr nae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya jeq, teugar bae ghawqmya ghaq nar teugar can tae luf nga lawr, ghawqmya ghaq nar khawf siqnya taef-a. Aerkhawf maqsiqnya tsawrhaq deuq nar khawf aqyawf arlawq yaerdawq khawqnymr-eu peq nga teu aqyawf tsawrmyanr mae toer bof le nae povmawr nya mae de arlawq. Nar teugar jeq jeq jav nga aernar ghawqmya jeq jav aqdui ha nymrcif aryamq lafkhoer sheu nae jeq bi khawf-ir nga aernar mirnan dzaw-euq aqbar bi khawf le arlawq. Aqjeq jeq pyeuflar nga laer nyir deuq hae mawrlar mir-a laf. Yawdui car nga maqngeur nya laf nyir deuq arlawq. Aqkhaqzaq deuq tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae teu nar aqma deuq taef-a de nyir deuq arlawq, aqma deuq taef-a teu tov nga laer-aq, 300 ghaq jeq ni, 300 ghaq jeq ni oe ghaq arlawq nyir deuq arlawq. Aqsur-aq maqhaw mawr le laer teugar bae khawf ler nya mae de arlawq, peq teugar lafkhoer bae teugar ไลฟ์สด arlawq. ไลฟ์สด teugar bae khawf-ir nar haeq lawr nyir deuq arlawq. Ghawqmya ghaq khawf teugar can te baqda mirnae ghaq yalar nga nyir deuq. Nar teu baqda mirnae mawrlar tiqjeq nar ไลฟ์สด teu lafkhoer paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr bae guiqlanq pyeuf navmaqtser lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq bae guiqlanq pyeufluf nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf nga lawr nyir deuq arlawq. Nar teu nar khawf bartirsaq mr-eu arnan arlawq, teu nar nyiq nan tiq nan pyeuf nga de arlawq. Aqbar aqsur aqbar povluf nar khawf teugar bae khawf-ir nya mae de arlawq. Yawqha-euq aqbar jav maqsiq laer tiqpov khawf-ir hawr de arlawq. Tiq aqpaq nar gharduq nar yawqha-euq aqbar yamawf mirnae lawr. Nar teumirnae teugar khawf-ir nya mae de arlawq. Teu nar ardanqbae nan nga lawr nyir deuq arlawq. Teu nar khawrkar-awq arlawq. Teu nar khawrkar-awq ardanqbae nan teu hmq nga hae aqbar deuq lawr nyir deuq arlawq. Yawdoer hawmuiq-eu aqbar pyeuf nga arlawq nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqkaqzaq deuq arlawq, aqma deuq lawr teumyani uiqlar nya-euq deuq arlawq. yawkhav-aer laqkhaq caer lar-eu tiqjeq pyeuf mir-a arlawr. Ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga dawqshawq puq ma de arlawr, oekeuv dzeur nar khawf tiq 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 laer toeqdav le nya taef-a nyir deuq arlawr. Ok, dawrma nymr jeq aryamq lafkhoer aryamq maqbi smq bir-eu gharduq aqdui haq dawqcar tiqbymr ghaq yurgeuf ler-awr nae aqdui haq tiqkawv lof-aer sheuqghae pawrdmq lafkhoer bae hawler ma nyir deuq arlawr. Sheuqghae pawrdmq lafkhoer nar aqsur aerdawq bae aer lof-aer shaq-eu aryamq-anr bae sheuqghae-eu aryamq, sheuqghae-eu ardeuv pyeuf-a nyir deuq arlawr, jawrdeuv pyeuf-a nar teumirnae aqdui haq khoerkawv jawrgeuf ir lawr nar guiqlanq tiqjeq dzaq maqngeur nar tiqjeq dzaq pyeuf paq arlawr. Ok, aqdui haq dawqcar tiqbymr narhaq le ma. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Aqmeq. Arlawq nyirdeuq arlawq, dawqshar tiqbymr nar yawdoer meuq-eu dawqshar tiqbymr pyeuf mae arlawq nar. Aerle nar khawf aqdui ha-euq aqkaq-anr cae gar nae เพลงชาติไทย laer dur nga nae arlawq nyirdeuq arlawq, เพลงชาติ aqkaq laer khawf aer nya nga nae, dawqshar tiqbymr nar yawdoer yaler-eu dawqshar tiqbymr pyeuf mae. Aqdui ha aqkaq shaer khaq aqgar jawr tsawrhaq lawr khawf, aqdui ha aqkaq tiqkhaq pyeuf mae laer lawr nyirdeuq arlawq. Hmqmya pov aqkaq gaq-eu nuima teu hmqmya pov yatanq sar nya Miqyaer bae lawr nyirdeuq arlawq. Yawawq aer tiqghaq paq nar gharduq nar yawawq aer yalar-eu arlawq, zalar-euq tiqjeq pyeuf ma. Yawawq aer za-euq tiqjeq pyeuf maqngeur-a arlawq nyirdeuq arlawq. Tiqghaq paq nar gharduq lawr aqkaq gaq-eu nuima teu lawr. Nar teu baqda mirnae aqkaq gaq-eu nuima teu hmq nyirdeuq arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf khawf bi sar mawf mir-a. Miqyaer bae aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha bae Jarlif lafkhoer bae hawkhof le nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar ardanq bae ngae nyirdeuq arlawq, Erzaqlaq, Erzaqlaq bae bi dzawgeuf mawf nya arlawq. Erzaqlaq teu nar aqyawf nar Miqyaer dawqkhawq bae dzawgeuf-awr arlawq, cantae-awr nae aqyawf-euq tsawrjeuq-anr bae maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf mae laer aertaq nyirdeuq arlawq. Aqyawf noeqcaev-euq tiq ghaq pyeuf mae laer aertaq. Nar teu baqda mirnae aqdui ha khawf yawqha yawqha-euq tsawrjeuq arlawq, aqdui ha yanoeqcaev-awr nae yamr naeq-eu tiqjeq pyeuf mir-a nyirdeuq arlawq. Miqyaer-euq dawqkhawq teu hmq bi gaq doe-ir ngar dzaeq, aqdui ha tiqkawv lof yamr nya nyirdeuq de arlawq. Aqjeq baqda mirnae nga aernar tiqghaq taef mr nar maqmr coer nya nyirdeuq arlawq, maqmr coer-a de. Aqjeq baqda mirnae nga aqkaqzaq deuq ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr beuq nyirdeuq arlawq. Tiqgar jawr taef maqngeur mirnae lawr nyirdeuq arlawq, ngaq mirkhanq jawr-eu beuq. Nar teu baqda mirnae aqdui ha tiqkawv lof mr law nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu aqdui ha-euq nyirdeuq-anr bae bi gaq keuvler-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer jawrpaw of khof lar nya law nar, yawkhaer muiq-eu aqbar tiqjeq pyeuf mae lawr nyirdeuq arlawq. Nar teu baqda mirnae dawqshar tiqbymr yawkhaer ghaq ya lar mir-a arlawq. Nar nymr ngar dzaeq aqkaqzaq deuq nar hmqmya ghaq hmqmya gar nar nya lar. Khoerngae laer maqdov-a arlawq nyirdeuq. Khoerngae ba saqlaq lor maqnar khawf maqnae sir ha nae maeq gar narhaq khof le nar, khoerngae ba nar arnavni saq maqsiq, arnavni saqsaq-aer zanqzanq-aer canluf maqsiq. Aerkhawf nymr sarkhaq nar mawrlar tiqjeq nar, Miqyaer guiqlanq bifluf nga laer mawrlar tiqjeq nga. Tiqghaq paq nar gharduq nar khawf smrmuiq muiq davlar, tiqghaq paq nar gharduq nar khawf gor-eu artiv jawrluf-eu arlawq, jawrgor taq khawf jawr, maqngeur nar khawf pawlawq bar garmnar pyeuf-eu khawf jawr nga nymr sarkhaq nar lawr aqkaq geu-anr cae naeq lawr. Nar teu mirnae aqdui ha aqkaqzaq ngar dzaeq aqgar jawr lawr khawf aqkaq tiqkhaq taef mirnae, aqdui ha Miqyaer mae tiqkawv lof-aer arlawq, Miqyaer tiqghaq taef bijawr law nar, par muiqdzaeq maqngeur nya laq arlawq. Aqkaq khawf tiqkawv, aqkaq khawf tiq, aqyawf ha aqyawf maqnga, aqkaq khawf tiqkhaq pyeuf-awr nae, Miqyaer khawf aqyawf tiqghaq taef janluf nar yawdoer muiq aqbar maqngeur nya laq arlawq. Nar teu mirnae yawqha navluf bae khawf นิมิต arlawq, นิมิต khoer hmq bicav mawf mir-a arlawq. Aqkaqzaq teu Miqyaer jawrgar of khof lar-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq-eu aqbar teu arlawq, yawqha navluf mawrmawf paq. Nar teu mirnae tiq hmq bisiq bigaq mawf-eu tiqjeq siq nar khawf, aqkaq lawr laer jav mae lawr nyirdeuq. Smr siq arlawq, smr siq siqsiq-anr bae aqkaq lor janr le laer, คลิปวิดีโอ lafmur Yurdav lef mae lawr nyirdeuq arlawq. Nar teugar khawf bi oe mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae bi oe mawf nya aernar, aqkaqzaq ardawq aqdui ha aqkaqzaq ngaq mirkhanq siq mirkaq teu tiqkawv lof-aer khar ghaenya lof-aer uiqlar-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq lar-eu aryamq nyirdeuq arlawq. Maqjav haw, maqjav haw siq de arlawq nyirdeuq arlawq, maqgaq haw siq. Aqkaqzaq teu ngaq mirkhanq kharjawr-eu teu tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae Miqyaer jaceuq nga laer teu maqgaq haw siq de arlawq. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer kurcawq mawf mir-a. Aqdui ha tiqkawv lof-aer aqkaq lor laer kur-eu keuvlar laer ghae-eu teu arlawq, aqkar siq-anr lawr, aqkar siq-anr keuvlar laer ghae nga nae teugar bae bi oe mawf mir-a arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae tiq meuq sair tiq meuq aqyawf ha puq hawmawr haw-euq maqngeur nar khawf garkawv khoer aqyawf jeq yawf jav mae arlawq. กิจกรรม lawr nyirdeuq. Nar teumirnae khoerngae nan aqdui ha hawlar ma arlawq. Aqjeq jeq pyeufluf nga laer lawr. Aqdui ha aqkaqzaq ghanrcae ghae nae laer nar taef maqngeur. Tiq mirjav arlawq, saqlaq lor, zaqjur laer kur mae laf nyirdeuq arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taq mirkhanq-anr bae yur anr lef-euq lawr, aqkaqzaq lawr, ardanq bae ghaq lawr nyirdeuq. Aqyawf bae khawf guiqlanq huiq khof-eu aryamq laer khawf bipyeuf nga nyirdeuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqkaqzaq kharjawr deuq arlawq, aqgar jawr lawr khawf, aqgeu องค์กร jawr lawr khawf maqsher pav nar, maqbi pav ni tiqkawv laer uiqlar nae Miqyaer-anr bae jaceuq lar ma laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma de arlawq. Ok, aqdui ha aryamq maqbi smq ir-eu gharduq nyirdeuq arlawq, nymrcif nar aqdui ha pardmq lafkhoer bae arcuiv khawf ir ma arlawq. Ngar nar pardmq lafkhoer bae arcuiv anr ir mawf nya. Yawqnan lof bae dawqshawq puq ma de, oekeuv dzeur nar khawf, tiqtif laer khawf toeqdaq lef nya mae nar, guiqlanq sharcaw jeq nya nar khawf, bofdav lef nya mae de. Nymr ya saqlaer ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma nyirdeuq arlawq. Ok, aryamq maqbi smq ir gharduq aqdui ha maeqhu paw ircaf ma de arlawq. Nymrcif nar jawrdeuv 16 lafkhoer jawrluf-aq arlawq, mawrlar maqsiq nyirdeuq arlawq. Dzawdeuv 16, 16. Ghawqmya ghaq ngar aqkaq dawq ngaeq-eu maqseur nya laer aer-a laer. Kharngae nya-eu lof-aer ngaeq, aqjox-aer ma nga. Kharngae nya-eu lof-aer ngaeqluf ma de arlawr nyir deuq arlawr, ngar aqkaq dawq ngaeq-eu maqseur maqghov shaw lar nar khawf iqbax sharpaeq ma de arlawr. Laejae maqle nyir deuq arlawr, khar laejae nyani laejae maqle arlawr, teu nar ya taef mir-a nyir deuq arlawr. Ok, aqdui ha tiqgar hawlar ma nyir deuq arlawr, nymrcif nar dzawdeuv 16 lafkhoer jawrluf-aq. Dzawdeuv 16 lafkhoer aqgeujeq garkawv nga aernar, shaq-eu aryamq-anr sheuqghae-euq, nyir deuq arlawr, shaq-eu aryamq-anr sheuqghae-euq. Ngar lawnmr-aq shaq-eu aryamq laer yagaq nar khawf caevbyov paeq ngae nya maqjawr mawf nya arlawr. Shaq-eu aryamq laer yagaq nar khawf, jawr paq maqghae nya nyir deuq arlawr, aqsurghaq ngaq lof-aer ghae maqsiq arlawr. Dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma, yawqha navluf-anr dawqbae dawqcawq puq ma. Aqdui-aq maeqhu paw haeq teugar guicaf lef ma nyir deuq. Teugar lafov paw, dawqov paw deuq aqjox-aer taq nga aernar, shaq-eu aryamq hawr-eu tsawrhaq-anr dzoeqdzaq mr-eu, shaq-eu aryamq. Nymr, jawrdeuv teudeuv lafkhoer nar ngar aqsurghaq bae noeqmawr lar nya aernar, saqlaq maqbu tir-eu mae pyawq taef noeqmawr lar nya nyir deuq arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqsur ardanqbae ngae aer lof-aer, aqyawf ha yawfjir lafkhoer bae tiqjeq paq tanqpuq luf nga arlawr nar, khoerkhawf shaq aryamq tiqjeq mae nar, saqlaq maqbu tir khawf teugar jawr-eu saqlaq saqma deuq-anr bae aqyuif geuf-awr nae sheuqghae luf khawf ngeur mae arlawr. Saqlaq lor hawr-eu maqnae sir taf-aer teq le nar lawr, saqlaq maqbu tir mae de arlawr nyir deuq. Nar teumirnae, jawrdeuv teudeuv lafkhoer arlawr noeqmawr ngae tiqjawr saqlaq maqbu tir-aer bae noeqmawr lar mir-a arlawr. Ok, aqdui ha maeqhu paw ircaf ma Jarlif ardeuv Maqtaeq deuvma 5 deuv-aq 48 lafkhoer aqjox-aer taq nga aernar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda byan lof-aer nawmaf khawf byanlar-awq. Aqdui ha-euq Aqda Miqyaer arlawr nyir deuq arlawr, aqdui ha-euq Aqda Miqyaer, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nar yawdui byan, aqdui ha siqnya lof-aer byan Miqyaer pyeuf-a. Maqyaer maryaer or, maqyaer maryaer bipyeuf lar-eu Miqyaer maqngeur-a de arlawr. Aqdui ha teudawq yagaq haw maqsiq arlawr. Aqdir-eu mar-aer Miqyaer nar tsawrhaq nae ya cu laer maqngeur-a arlawr. Aqdir mar-aer Miqyaer nar lawr nyir deuq arlawr, jawrlaf-euq jawr mirnan aer nya nga nae saqlor arjeq maeq-eu gar anr mae. Aqdir mar-aer Miqyaer nar tsawrhaq-anr bae cu-eu Miqyaer pyeuf-a. Aqdui ha cu cur-aer maqya saq, aqdui ha cu cur-aer khawf arcuiv saqjir arcuiv laer ya bifnaeq lawr nar, khoer Miqyaer maqngeur nga lawr nyir deuq, yawqha yawqha maqjawr nya gar dur nga nae. Nar teumirnae, aqdir mar-aer Miqyaer teu-aq, aqdui ha maqya cu-aq, aqbar mawrlar mir laf arlawr nyir deuq arlawr, ghawqmya pov, ghawqmya ghaq gharduq mawrlar taef-a laer toer noeq mir-a arlawr. Ok, aqdui ha maeqhu paw ircaf ma ardanqbae kawv, iqbax sarpaeq maqde arlawr nyir deuq arlawr. Ardanqbae kawv nar, caqcaq ni maqtsaq maqdzoer-eu jeq yabi jav mae. Aqjeq mirnae caqcaq ni maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq yabi jav jeq. Ngaeq-aer tsaqler ngaeq dzoer ler-eu jeq jav nar ngaeq-aer muiqdzaeq maqngeur nya laf. Teudawq yagaq ngae tiqjawr maqzanq ler nya laf nyir deuq. Ngar nmr zanq ler nya de arlawr. Caqcaq ni maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq yabi jav mae jeq. Aerkhawf ngar nmr maqghae nya nar maqbi jav mawf nya. Yawqhar yawqha khawf maqpuq maqmawr mawf nya. Ghae nya nar ciqcur sani ngar nar สงบ สงบ laer jawr mawf nya arlawr. Ngar nar lawr ngaq gharduq nar lawr ngar nar toer ghae tsawrhaq arlawr nyir deuq arlawr. สงบ สงบ เงียบๆ ciqcur sani ghae jawrduq bae toer jawr mawf nya ngaq gharduq nar bi tser nya nar lawr nyir deuq. Ok, teugar aqdui ha maeqhu paw hawcaf lar ma. Caqcaq ni maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq yabi jav-eu aqjeq mirnae yabi jav laf laer aqdui ha hawlar ma. Ardanqbae kawv tiq, tsawrhaq nyiq ghaq yawqjeq navluf tsaq-awr, yawqjawr navluf dzoer nar, gardanr maqtsoeq-eu tiq ghaq anr mae. Teudawq yagaq ngae yawghae lar nya nyir deuq. Ngaq gharduq nar zanqler nya arlawr, ardanqbae ngae yagaq ngae lawr. Tsawrhaq nyiq ghaq luf tsaqler dzoerler nar, ngaq gharduq nar lawr, ngaq gharduq nar or, yawmuiq ngar-iq laer noeq mir-a ngae nyir deuq, ngaq gharduq nar lawr yawmuiq mir-a-iq, ya tsaqler dzoerler jir-eu shir-eu jeq maqjav laer lawr nyir deuq, ngaq gharduq beu noeq beu yawmuiq mir-a. Aerkhawf teugar lafkhoer aer ngae tiqjawr, nyiq ghaq luf yawqjeq navluf tsaqler dzoerler nar tiq ghaq gardanr maqtsoeq-eu tiq ghaq anr nga laer aer nga nyir deuq arlawr. Nyiq kawv tiqkawv nar ma, aqjeq mirnae tsaqtsaq ni maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq yabi jav nga aernar nyiq kawv tiqkawv, tsawrhaq nyiq ghaq tiqjeq-iq maqtsaq-aer tiqjawr-iq maqdzoer nar, nyiq ghaq luf gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq mae arlawr. Nuima deuq lar nya arlawr. Aqdui ha ngaq gharduq nar tiqpov nav nar, yawqha-euq aqbar mawrlar nya, yawqha aqbar mawrlar nya, dzeurlaf-euq aqbar lawr, tiq ghaq nae khawf maqtsaq maqdzoer ler nya. Nar teumirnae yawqha yawqha khawf noeq lar nya. Ngar khawf tiq ghaq mir-a laer lawr, maqtsaq maqdzoer ler teu, gardanr maqtsoeq jeq nga laer lawr, nyiq ghaq luf laer lawr nyir deuq. Oke, smq kawv tiqkawv, smq kawv tiqkawv nar, maqtsaq maqdzoer-eu jeq-aq, maqdur ni beugar-eu gar nae dovlar-eu mirnae, yawqghaq navluf yapuq yamawr tiqjeq mae. Maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq nar, tsawrhaq puq khawf mawr haw-eu jeq, maqngeur nar khawf dzaw-eu sawr, maqngeur nar khawf aqyawf ha nae yamr haw-eu jeq khoer hmq maqdur ler-eu baqda mirnae, tsawrhaq nuinoeq maqdur ler-eu baqda mirnae, maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq teu jav mae laer jeq nyir deuq arlawq. Teugar dawqcawq puq ma de, ghawqmya ghaq dawqcawq puq ma arlawq, ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga dawqcawq puq ma. Laqkhaq caer mir-a de arlawq, nawq ha oekeuv dzeur-eu aqjeq laer bof le nga arlawq. Ngar pyaq zaq, ngar pyaq zaq dawqtawvluf, ngaq ghaq jawr ma. Miqyaer-anr siqnya-eu ngar tiq ghaq jawr-eu taef nga. Taef-aq jeq lawq. Ngaq-euq yawfjir Miqyaer-anr siqnya larni guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Teu gaqlaq mae lor nyir deuq. Gaqlaq mae laf arlawq. Gaqlaq aer-eu khoer nar, yaer nga, aqdui ha-euq maernmr laer aer nya nga nae nyir deuq arlawq. Aqdui ha nar, Miqyaer lafkhoer nar tiq maernmr taef mirnae lawr nyir deuq arlawq. Aqyawf-euq nuima lafkhoer anrluf-eu jeq aerdov naeqlaf gar aqdui ha yawqha navluf gaqlaq taef-a laer teu-aer jan ma arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqkar nawr aqdui ha arsaq ler ngae guiqlanq sharcaw naeq khaq-eu arlawq nyir deuq arlawq. Ardov maqsiq arlawq, ardov arnmq arlawq. Arnmq jeq nga arlawq. Ardov maqsiq, aryuif maqsiq, aqbar teu nar maqmawr lar nya. Aqkar nawr arsaq ler ngae guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Ok, aqdui ha maeqhu paw lecaf le ma. Aqgeu kawv keuv-ir-a. Oeq kawv tiqkawv arlawq, oeq kawv tiqkawv keuvler nga. Oeq kawv tiqkawv nar yaw-aer taq ngaq-aer nar, maqtsaq maqdzoer-eu jeq-aq, yawmuiq laer taef-eu maqngeur-a. Yawmuiq laer taef maqngeur-eu lof-aer yawdoer laer taef khawf maqngeur-a arlawq. Maqtsaq maqdzoer laer teu nar, yawmuiq laer taef khawf maqngeur nga. Nar, maqmuiq laer khawf maqngeur nga laer aer nga lawr nyir deuq arlawq. Aqmeq jeq arlawq, aqmeq jeq lawr, aqmeq. Nar ngaq kawv tiqkawv, ngaq kawv tiqkawv nar yaw-aer taq ngaq-aer nar, maqtsaq maqdzoer-eu jeq-aq, tiqghaq-iq maqcaev dzeur nya. Yawqgar navluf jav-awr yawqjawr navluf jav-eu mae. Tiqpaq nar gharduq nar maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq-anr bae caevbyov laer laejae-a arlawq nyir deuq. Ngar khawf tiqghaq ma arlawq, maqtsaq maqdzoer ler maqngeur nar khawf, paerdzaq jeq dovle nar maqjawr mawf nya arlawq, maqtser mawf nya, yaw-aer paq nga. Tawr tiq-aq arlawq, taq baw nar lawr cae-eu arlawq, maqjawr mawf nya ghaenya nar, maqjav-eu arlawq, maqtsaq maqdzoer ler jeq maqjav-eu jawrduq bae jawr mawf mir-a arlawq. Aerkhawf aqdui ha khar siqnya lof-aer teugar aertaq-euq lof-aer, mirtsaq khoertav khardaef ngae keuvni-aq maqtsaq maqdzoer ler jeq-anr bae caevbyov laer-aq maqcaev dzeur nya arlawq nyir deuq arlawq. Ok, aqdui ha nymr pov nyiq kawv kawv ma bae anr ler ma. Nyiq kawv kawv ma lafkhoer bae aqgeujeq aertaq ngaq-aer nar, aqjeq mirnae maqtsaq maqdzoer-eu jeq jav laf? Aqjeq mirnae maqtsaq maqdzoer ler jeq jav laf? Ardanq bae khawf, noeqtmq-awr geufmawf-eu arpyar maqdur ler-eu mirnae, aqdui ha aqsoeq aer lof-aer, tiqghaq tirghaq nuinoeq yawqha-eu nuinoeq jav-eu baqda mirnae, yawqha-eu nuikhanr khawf jav, yawqha mrmawf yawqha za mawf-eu jeq khawf jav. Teu baqda mirnae, noeqtmq-eu geufmawf arpyar teu khawf maqdur ler-eu mirnae, maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq jav nga arlawq. Aqmeq. Ghawqmya ghaq khawf aqmeq laer aerlaf nga, guiqlanq huiqma arlawq. Aqmeq de. Yawqha navluf oekeuv dzeur tsawrhaq deuq bae guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le nya mae. Nymr mr saqler ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma de nyir deuq arlawq. Ok, maeqhu paw ircaf ma. Nyiq kawv tiqkawv, aqjeq mirnae maqtsaq maqdzoer ler jeq jav laf aernar, nyiq kawv tiqkawv, cawqcawq-awr dawq ngaeq dawqja jacawq-eu ghaq baq-eu mirnae, jacawq-awr jacaq-euq arlawq, tiq ghaq tirghaq dawq ngaeq cawq-eu teu ghaq baq-eu mirnae khawf ngeur mae. Maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq, khoerghaq toer noeq maqsiq, teughaq toer noeq maqsiq laer aqdui ha ghawqmya pov noeqdan naeq mae lawr. Aqyawf toer janr teu toer noeq baqda mirnae janr jeq nga laer noeq lar mae lawr. Aqdui ha ghawqmya pov aqdui ha aqyawf-euq gharduq noeqdan baqda mirnae, yawqhar yawqha khawf par noeq guv dzaeq ir maqngeur nar khawf par noeq laeq, par noeq laeq ir nga lawr nyir deuq. Yawqhar yawqha noeq-euq baqda mirnae, toer noeq luf nga laer toer aer-eu baqda mirnae lawr. Teumirnae ghawqmya pov teugar mae par huiqdzaeq lar-eu. Aqdui ha ghawqmya pov tsawrhaq haw ngae lafnyir paw taef haw nya mae lawr. Tsawrhaq tiq ghaq paq nae gharduq nar dawq maqngaeq nar khawf, maqngaeq shawq nanr nga, maqngaeq shawq mawf lar nga laer noeq ir mae lawr. Yawqhar yawqha nuinoeq yawqhar yawqha-euq puq haw mawr haw-eu jeq maqngeur nar khawf yawqha-euq khawkhaeq nae haw nar aer ma. Toer ghae tsawrhaq nga laer lawr. Aerkhawf aqdir aqma-aer aqyawf bae dawrcoeni ngaeqcawq-ir lawr nar, aqyawf teu ghae maqngeur nga. Aqyawf maqngaeq cawq peuq nga. Maqngeur nar khawf aqyawf ciqcur saqni ghae tsawrhaq nga. Maqngaeq cawq mawf laer maqngeur nga nyir dawq. Nar teumirnae ghawqmya pov ghawqmya pov ardui ha, yawqhar yawqha noeq if-eu teu yawmuiq jeq dovlar navmaqtser par doer dzaeq ir nga laer mawrlar nga lawr. Nar teumirnae dawqtsaf dawqdzawr mr-eu maqngeur nar khawf ja cawq-eu dawrcoeni ja teu, yawkhaer yawkhaer yaelaejae dav nya siq. Ngaq gharduq khawf ngeur ma. Ngar khawf maqtsaq maqjoe ler nar maqngaeq cawq mawf nya. Maqngaeq cawq mawfni yawqha khar noeq laer noeq-awr nae deuvtaf laer deuvcaev mawf nya. Maqngaeq cawq-ir mawf nya. Maqcae mawf nya, nuima maqpaer mawf nya. Khar noeq laer noeq-awr nae, aqnyir ghawq-a laer taf laer deuvcaev nae yawf-awr teu byaerdzae paq ngae nya. Ghawqmya pov ghawqmya pov teu ngaq-euq saevdzeuf tiq hmq mae. Ngeur cawq-awr pyeuflar nar taf laer deuvcaev paq ngae paq-aer, taf laer biqdzae ghae paq-aer. Aerkhawf khar nawr ardui ha hawle ma, teu hmq garma maqngeur-a. Ardui ha garma yawdoer meuq-eu garma tiqkanr jav siq laer aqkhar nawr arsaq saqler ngae ardui ha khar nawr mawrlar mae de. Aqmeq jeq lawr. Yawdoer ma-aer narhaq muiq mir-a de jeq lawr. Guiqlanq huiqma lawr. Yawdoer ma-aer narhaq muiq lawr nar khawf guiqlanq huiqma lawr. Nawqha teu-aer dawqmuiq khoer ngae naeqlaf mirnae ngaq ha khawf ghaq anrlar mae de guiqlanq huiqma de lawr. Nar smq kawv tiqkawv ardui ha hawlar maqsiq. Smq kawv tiqkawv lafkhoer bae aqjox aertaq nga aernar, jawr-awr sawr-eu hawr-eu puq khawv mawr khawv-euq maqdur-eu mirnae, aqsoeq ardui ha aer-eu lof-aer nyir dawq. Aqjeq mirnae maqtsaq maqjoe laer jeq jav nga aernar, puq khawv mawr khawv-euq hawr-eu jawr sawr-eu jeq maqdur ler-euq mirnae, tiqghaq paq nar gharduq nar tiqjeq mawr haw. Aqyawf tiqkawv gar nae tiqjeq mawr haw. Nar tiqghaq paq nar gharduq nar tiqjeq mawr haw. Yawjeq majeq yaw-awq aer ma. Kof, kof laer bof-eu teumawr, maeqshi paw jawr-eu tsawrhaq deuq nar irbaq kof lawr nyir deuq lawr kof, sanqbof jawr tsawrhaq deuq nar siqnya nga lawr. Aerkhawf, kof laer boftaq-eu teu nar, tiqghaq tiqpaw jawr lar nar hawkhaeq hawmawr-eu khoer hmq maqdur ler-a de lawr. Aqyawf tiqmawr gar nae kof teumawr de, lawr. Irbaq kof teumawr teu maeqshi paw jawr nar, maeqshi paw jawr nae hawlef nar lawr, ghoeq laer haw pyeuf nya nga. Aerkhawf, aerkhawf narkhan paw jawr nae haw-iq nar kof laer pyeuf nga. Aqyawf tiqmawr gar nae hawkhaeq khoer hmq, haw khoer hmq maqdur ler nya nga. Nar puq haw mawr haw teu hmq bae, puq haw mawr haw jeq khoer hmq maqdur ler baqda mirnae maqtsaq maqjoe ler jeq khawf nya nga. Tiqghaq paq nar gharduq nar puq haw mawr haw-euq aqyawf tiqkawv gar nae puq haw mawr haw lef khoer hmq nar-euq baqda mirnae, khoerkawv aqyawf tiqkawv keuvlar nar, toeryaer ir jeq nga-iq laer lawr, dzeurlaf-euq aqyawf nae bi lavnar khawf mirnae lawr, toeryaer ir nga-iq laer khoer hmq bae noeqkhof lar. Puq haw mawr haw maqdur ler mirnae, jawr sawr-eu khawf tiqjeq, jawr sawr-eu tiqjeq paq nar gharduq nar, tiqghaq paq nar gharduq nar, maqdur ler nga. Yawjeq majeq, kharnir tarsaf sawr-eu teu khawf ghawqmya ghaq ghawqmya-eu lafsuf, aqyawf ghaq maeq ghaq-eu lafsuf laer jav nga. Nyir deuq lawr tiqpov nar lawr. Nar teumirnae jawr sawr-eu khoer, aqgeu jeq aqjox-aer bof-ir khawf, aqgeu jox-aer bof-ir lawr khawf aqyawf tiqjeq taedov lar taef mae lawr. Kharnir tarsaf khoer lawr. Aerkhawf, jawr sawr khoer maqdur ler lawr. Aergeuf nar, jawr sawr hawr puq haw mawr haw teu nar tiqghaq tirghaq khoer maqdur ler mirnae, maqtsaq maqjoe ler jeq teu khawf yawgar nae dovlar nya nga laer siqlar tiqjeq pyeuf mae lawr. Nar oeqkawv tiqkawv teu nar, aqgeu jeq nga laer aernar, nuima taq-awr garkawv-anr haw-eu hawkhaeq maqdur-eu mirnae, teu khawf soe aer lof-aer, nuima taq-eu garkawv-anr bae hawmawr-eu tsawrhaq teu, tiqghaq tirghaq saevdzeuf maqdur ler nga. Nyir deuq tiqghaq paq nar gharduq nar, cawqguv-ir yawkawr garkawv yawzaq gar nae, cawqguv-ir yawkawr deuq nar ur garkawv kawv ma pyeuf-ir beu. Aerkhawf tiqghaq paq nar gharduq nar, nuima khoer yawzif mirnae garkawv yawzaq nga laer hawmawr-eu baqda mirnae, maqcawqguv-ir ni, zifdan ni ceuq-ir nya nga. Aerkhawf, cawqguv-ir tsawrhaq deuq khoerghaq lawr hawmawr ngae tiqjawr nawr aqjeq mirnae tiqjeq maqjanr le laer aerlar maqsiq lawr. Tsawrhaq maqdur ler mirnae, nar teu baqda mirnae tsawrhaq khoer aqyawf garkawv tiqkawv tanqpuq gar nae tiqghaq tirghaq nuima taq-eu khoer maqdur ler mirnae khawf, gardzaq garkawv pyeuflar nya nga. Nyir deuq lawr. Nar ngaq kawv tiqkawv teu aqgeu jeq nga aernar, nuima cawv-eu jeq jav-awr, nuima maqzif-eu mirnae, teu hmq-a lawr, arda Kalizaq-euq ghanrcae gar nae ghawqmya pov maeqmyaq teu hmq mawrlar mae. Aqjeq mirnae armur teumur hawr-eu teumur maqtsaq maqdzoer ler nga. Aqjeq mirnae teughaq hawr heughaq maqtsaq maqdzoer ler nga aernar, maeqmyaq nar nuima cawv-awr nae nuima nar-euq, nar nuima maqzif-eu teumirnae mir-a lawr. Nyir deuq lawr, arda ghawqmya pov ghawqmya jeq yagaq luf mae lawr. Nyir deuq lawr, ngar khawf รุ่นใหม่ laer nya nga lawr. ผู้รับใช้รุ่นใหม่ laer khawf aernya nga aqnyir deuq arlawr taq paw nar lawr. Nar mirnan khof khoer lafnyir arlawr lafnyir aernar taq tsawrhaq deuq nae gar yamr taf-ir arlawr, gar yamr taf-ir khoer aqgeu jeq jeq yagaq-eu maqsiq garkawv lawr, khoer hu-aq khoerghaq laer lawr. Ghaenya nar ngar teu garkawv maqgaq ler mawf nya aqnyir deuq arlawr. Tser nya nar lawr, ngar teu garkawv maqgaq ler mawf nya. Aqjeq mirnae nga aernar maqnoeq caw mawf nya arlawr, maqyaer maryaer tiqpov nar deuq ha gaq ler nar maqnoeq-aer khawf khoer hu noeqdov lar-euq beu yagaq haw-euq mirnae lawr. Nar teumirnae ghaenya nar teu garkawv maqgaq ler mawf nya. Nar ngaq ha zaqguq deuq arlawr, taq tsawrhaq maqaer arlawr, ผู้รับใช้รุ่นใหม่ deuq lawr, yawshuif nanqsaev deuq lawr, ngaq ha saev deuq lawr tiqkawv lof-aer uiqler nae jacawq-iq arlawr, laer lawr. Aqjeq jeq mirnae toer pyeuflar maqsiq nga-ir, aqjeq mirnae toer bipyeuf lar maqsiq nga, aqjeq mirnae teumur hawr teumur bipav maqsiq nga-ir laer lawr. Ngaq ha nawr toer jacawq ma arlawr. Ghaenya nar khawf tiqkawv lof-aer Miqyaer-eu gar laer kur gar nae tiqkawv lof-aer bimr mawf mir-a laer lawr. Ngaq ha nanqsaev deuq tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae toer ngaeq cawq-iq arlawr. Taq tsawrhaq maqaer, aqkaq tsawrhaq maqaer lawr, mirnan khof lawr ngaq ha tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae ngaeq. Nar teumirnae ngaq ha tiqjeq ngaeq khoernar, dzeurlaf-euq aqyuif aqtsu dzeurlaf-euq saev deuq nae aqyawf ha nae nuima nar khoer hmq, aqyawf ha nuima jav khoer hmq aqnyir-euq ghaq aqyawf ha nae bijav-awr nae bidzer-euq ghaq aqdui ha nanqsaev deuq nar khawf yawshuif sheuq-aer danqbae dav par taef-a laer tov-aer ngaeqcawq-iq. Nar teumirnae yawdoer muiq-eu arpyar pyeuf nya, yawdoer muiq-eu khawkhaeq pyeuf mir-a aqnyir deuq arlawr. Tiqkawv lof-aer durler-eu tsawrhaq yamawr-euq mirnae lawr aqnyir deuq. Nar teu baqda mirnae ghawqmya pov gardzaq garkawv maqtsaq maqdzoer ler-eu teu aqjeq mirnae nga aernar myaqmyaq ngaq nae noeq, ngaq nae noeq taef maqngeur, myaqmyaq mawrlar-eu nar, nuima cawv-eu nuima nar-eu teu mae-a arlawr aqnyir deuq arlawr. Nar kof kawv tiqkawv, kof kawv tiqkawv lafkhoer bae aqgeu jeq aertaq ngaq aernar, gardzaq garkawv lavtsaq paq-aer ghae-eu jeq jav-eu mae arlawr. Tiqpov siq arlawr, gardzaq garkawv lavtsaq paq-aer ghae-eu jeq jav-eu mae. Gardzaq garkawv ghawqmya jeq teu lavtsaq paq-aer jeq jav-eu mae arlawr. Nar ngar nar khawf, ngar yawqha aqcawq bae maqpar aer ma arlawr, yawqhar yawqha pyeufluf mirnae ngaeq-eu awqjeq mir-a arlawr. Aqcawq bae maqaer keuvni yawqhar yawqha pyeuf-eu khoer hmq ngaeq dovle arlawr. Awqjeq nya. Nar ngar nar khawf ngar tiqghaq mir-a arlawr, gardzaq garkawv pyeuflar nar maqngeur nar tiqghaq paq nae nuima nar nar ngaeqcawq ir-eu hawr-eu iqbax pyaeq-eu maqngeur nar khawf ghof ir-eu khoer hmq arnav saq maqsiq nya. Ngaeq-aer parlar nar-eu tsawrhaq, ngaeq-aer nuima paer-eu tsawrhaq nar, ngaeq-aer byae paq-aer nya aqnyir deuq ngaq gharduq lawr lawr. Nar ngar nar, teunav nar-aer nuima paer khawr mir-a nar nuima paer khawr mir-a. Aerkhawf teunav nar tsawrhaq bae byae-eu khoer hmq nar maqkhawr nya. Tsawrhaq byae-eu nar maqkhawr nya ngaq bae nar. Aerkhawf yabyae nar nar maqhaw canq nanr nya, maqngaeq cawq nanr nya, cancaev maqcaev cancaev nanr nya, teunav ni ghae arlawr. Aerkhawf teu hmq nar khawf ya laejae dav-eu nar ya lavsav dav-eu jeq pyeuf nga lawr. Yawqhar yawqha tiqghaq tirghaq lavsav dav paq-aer ghae jeq maqdur ler-a. Aerkhawf ngar nar yawqhar yawqha teu ngaeqdov awqjeq mir-a lawr, ngar pyeufluf-eu nae mawrluf mirnae lawr, yawqnan yawqnan luf yawpov luf mawrluf mirnae lawr, yawqhar yawqha mawrdo mirnae lawr. Nar teumirnae teu arlawr aqnyir deuq arlawr, gardzaq garkawv lavtsaq-eu, lavtsaq paq-aer ghae jeq jav-eu mirnae khawf, maqtsaq maqdzoer ler jeq jav nar, lavtsaq lavdzoer-aer teu ngaq gharduq khawf yawsaq mir-a. Aerkhawf guiqlanq sharluf ma, yawqhar yawqha teukawv ghaqler nyani, toer maqghae mawf nya, tiqghaq maqghae mawf-a arlawr. Ok, yawqha navluf dawqcawq puq ma de arlawr, dawqcawq puq ma. Oekeuv dzeur yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer-euq nuisar of jeq laqkhaq caer jeq keuvluf-ur arlawr. Narhaq luf ma de, ghaq yalar mir-a, aqnyir saqlaq-awr, Miqyaer, Miqyaer nawqnaeq-aer laq, haleluya, aqmeq arlawr. Ngar guiqlaeq nar khawf iqbax sarpyaeq ma de arlawr, aqnyir deuq arlawr. Maqgeu tsaq nar khawf iqbax sarpyaeq ma. Ok, aqdui maeqhu paw irganr lef ma de arlawr, maqpar dawq ma. Smq kawv tiqkawv arlawr, aqnyir deuq-or, smq kawv kawv ma tiqkawv. Garkawv uqdzan nar maqbi ngaer mawfnya arlawr. Garkawv uqdzan nar shaq-eu aryamq-anr sheuqghae-euq aqnyir deuq-or, yawjawr navluf aer ghardur mir-a arlawr. Sheuqghae-eu pawrdmq jawr ngae tiqjawr, sheuqghae-eu laer aer keuvlar nar, ghawqmya pov ghawqmya ghaq nar aqyuif aqtsu maqngeur nar khawf yawhuiq yawmanr deuq taef noeqkeuv-a. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer dawqkawq bae hawkhof lef nar, yawqghaq navluf nawr maqaer ngar maqaer yawqghaq navluf teu sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-a de arlawr. Nar teumirnae ardanq bae jeq nar yawqhar yawqha byaq hageuf mawfnya. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae-eu teu aqyawf-euq saefjeuf teu bae-anr naeqlaf, sheuqghae-eu saefjeuf teu bae-anr naeqlaf. Nawr yajanr-eu jeq teu maqjanr nyani Miqyaer maqbif naeq-a. Nawr janr nyani Miqyaer nawq naeq-aer dawqpae jawr nae cawba luf mae laer khawf bijanr mawf mir-a. Nar teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq shaq-eu aryamq bae sheuqghae-eu laer aer ngae tiqjawr yawawq-aer noeq nar, ngar shaq-eu aryamq bae sheuqghae-eu laer khawf binoeq mawf mir-a arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, yawqghaq navluf sheuqghae-eu aryamq mirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq mirnae. Nar teumirnae, smq kawv tiqkawv teu lafkhoer bae, garkawv jav ngae sheuqghae-eu tsawrhaq heudeuq taqngaer. Ardui ha bae aernaeq laf-eu jeq, Kalizaq armur lafkhoer gar maqaer, yawqhar yawqha-euq daefzir lafkhoer bae pyeuflar-eu jeq garkhawf maqaer, yawfjir lafkhoer bae pyeuflar-eu jeq garkhawf maqaer, teumyav kawv lafkhoer jav nga, teumyav khawf maqngaer ni, maqngaer ni noeqtaq paq ghae-eu jeq teumyav kawv jav nga. Tiv, ardanqbae jeq, nuinoeq tsaq-eu 100 bymr-anr nae tiqbymr taef-aer tsaq khawf, nawq-euq 100 bymr bif-awr 100 tiqbymr bi byan lar-awq. Tiqpov siq arlawq, nuinoeq tsaq-eu 100 bymr-anr nae, nuinoeq tsaq-eu 100 bymr nae, tiqbymr taef-aer tsaq khawf, nawq-euq 100 bymr bif-awr 100 tiqbymr bi byan lar-awq. Teugar teukawv lafkhoer nar ngaq gharduq nar khawf dawqtsuif arcuiv yawkhanq mya arlawq, arcuiv ghovshaw khoer hmq teu nar ma, ghovshaw nya nya arlawq, maqshaw nya. Aerkhawf tiqjeq mawrlar tiqjeq nar khawf, lanqlar-eu tiqjeq mawrlar mya lawr. 100 tiqbymr laer mawrlar mya lawr. Tiqbymr, 100 bymr gar nae 100 tiqbymr. Ngaq nae ghovshaw taq-euq teugar lafkhoer bae, khar ghovshaw taq aer ma lawr. Nuinoeq maqshaw nya de arlawq, teugar lafkhoer nar, teukawv lafkhoer nar. Aerkhawf, siqlar-eu tiqjeq nar, nuinoeq kharjav-eu armyav hmq jav lawr khawf lawr, lavlanq lawr nyir deuq arlawq, lavtsaq-eu arlawq, bi sawr dav-eu jeq bipyeuf-eu lawr nyir deuq, taef arlawq, taef-aer ghovshaw nya arlawq ngaq gharduq nar. Ok, aqdui ha maeqhu paw ircaf maqsiq nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv khoer aqjox-aer aertaq nga aernar, garkawv dovlar nar lavsav taef-aer, iqbax sarpaeq ma arlawq tiqpov siq, garkawv dovlar nar lavsav taef-aq laer maqngeur-eu, garkawv maqbi dovlar ni khmq-eu-aq muiqdzaeq-eu mae arlawq. Teunar yawhawq-aer deuq ha ghovshaw lof-aer teugar aertaq lof-aer, gardzaq garkawv ghawqmya ghaq nar, pyeuflar-awr nae taef-aer garkawv shawq ma laer noeq-eu tsawrhaq deuq jawr nga lawr. Maqpyeuflar siqgar laer lawr, naeq maqnar siqgar laer lawr. Ghawqmya pov yamawr khof, ghawqmya pov yamawr khof, yawjeq majeq zaq uqma nar nar lawr. Yawjeq majeq zaq uqma nar maqngeur nar khawf, yawsar mawqdov lar nar, tiqpov taef-aer aqjox paq nga. Teu nar-aer maqlavsav ni, teu nar-aer maqcawba ni, pyaeqtaq-euq laer khawf toemawr khawf-iq arlawq nyir deuq lawr. Nar, teu baqda mirnae, maqpyeuflar-eu siqgar, maqkhavlar-eu siqgar teumirnae lmqbar mae maqsheuq ir siq laer lawr, laer lmqmr khawf jav nga lawr. Maqngeur nar khawf, tiqpaq nar gharduq nar, mawrdo nar gar nae, maqngeur nar khawf tiqgar paw nar gar nae jav ghaq maqdzaq ni lawr. Maqpyeuflar khaq mirnae, teu nar maqpyeuflar siq mirnae jav ghaq maqdzaq siq laer lawr. Taef-aer aer-eu tiqghaq paq jawr nga. Aerkhawf teugar lafkhoer bae haw lef nar, khoertiv-anr bae maqkeuv lar, maqkeuv ir-eu minav-aer arlawq, khmq taq-eu teu muiqdzaeq nga laer lawr nyir deuq. Pyeuf khavlar-awr nae hawr lavsav muiq ma laer, khoertiv-anr bae maqkeuv ir minav-aer khmq-eu teu par muiqdzaeq nga laer aertaq nga lawr, teugar lafkhoer lawr nyir deuq. Teumirnae, gardzaq garkawv maqhuiqlar minav-aer, gardzaq garkawv maqpyeuflar minav-aer khmq taq-eu jeq jav lawr nar muiqdzaeq nga laer lawr. Ardui ha ghawqmya pov, gardzaq garkawv tiqjeq paq keuvlar ngae tiqjawr tsawrguv yawkhawr mir-a lawr. Ur laer lawr, garkawv kawv zaq khawf lawr, yawkhaer tsawrguv nya mir-a lawr. Nar teumirnae, ardui ha nuima laeqhmq taq-eu teu, khmq taq-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq. Gardzaq garkawv aqgeu jeq pyeuflar lawr khawf, Miqyaer ardui ha naeq jawr, Miqyaer ngaq naeq jawr, Miqyaer bae, Miqyaer cawba luf mae, Miqyaer sheuqghae luf mae, Miqyaer bi dzeur nya mae laer lawr. Aqgeu jeq khawf maqsiq, tiqghaq tirghaq nuima taq-eu, nuima laeqhmq taq-eu maqdur ler nga lawr. Aerkhawf teu hmq nar khmq taq-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Yawjeq majeq garkawv mawrlar ngae tiqjawr maqtsawrguv ir ni lawr, tiqpov taef-aer jawrdzeur maqnga laer lawr, toer maqpyeuf le ni lawr nyir deuq arlawq. Teunar cawba yawkhaer cawba tiqjeq pyeuf nga lawr. Nar smq kawv tiqkawv teugar lafkhoer bae, aqgeu jeq nga aernar, dovlar-euq garkawv huiq-eu navmaqtser, ardzaeq-aer tsawrguv ir nar, nuima lafkhoer garkawv yawqjeq yawq jav-eu mirnae mae. Teu hmq nar, aerlaf-eu tiqjeq nar khawf, garkawv maqhuiq garnae lawr nyir deuq arlawq, ardzaeq tsawrguv ir-eu, garkawv tiqjeq paq pyeuflar-euq nar, yawkhaer tsawrguv ir-eu teu nuima lafkhoer bae tiqjeq paq anrluf nga laer aer nga nyir deuq arlawq. Nuima lafkhoer bae tiqjeq paq javluf mirnae, khoer hmq par javlar ngar dzaeq, Teumirnae cawqguv ir nga laer lawr nyir deuq. Nar teumirnae ardeuv haq yasiq nya-eu tiqjeq nar, toer ghae lar nar tiqjeq paq javluf nga laer yasiq nya nga lawr nyir deuq arlawq. Yawqha nuima maqaer, maqngeur nar khawf ardeuv haq dawqpae jawr tsawrhaq ardeuv haq sheuqghae luf-eu zaq maqaer, maqngeur nar khawf oeqpaq oeqma aqsur ghaq maqkaq ardeuv haq uvlanr-eu lafkhoer uvlanr-eu dawq or jawrluf nar lawr, teugar teukawv siqnya paq-ir nga arlawq. Nar oeqkawv tiqkawv nar, nuidur nuilov nae bi ghaqler-euq tsawrhaq nuinoeq yawmuiq-aer maqshar noeq maqshar sawr nyani pyeuf-ir-eu mae. Teugar nae aertaq lof-aer dawrcoeni mae arlawq nyir deuq arlawq. Teugar aertaq lof taef mae. Nuinoeq nuima arlawq, nuinoeq nuikhanr nae nuidur nuilov arlawq, aergeuf nar nuidur nuilov nae bi sheuqghae-eu tsawrhaq deuq nar khawf, nuinoeq nuisawr khoer arlawq sharnoeq shawr sawr jeq maqpar jav mae arlawq. Yawf-aer nar lawr nyir deuq arlawq, nuidur nuilov nae bi sheuqghae dzeur mirnae lawr khaqduq khaqlof lar-eu jeq yawjeq majeq nuima paer-eu tsawrhaq nuima paer-eu nae bi sheuqghae lawr nar yawjeq majeq nuima paer duidui-eu maqlar mirnae maqpar khmq nya mirnae lawr, maqpar sharnoeq nya mae khoer-aq aqjeq yawmuiq jeq maqmuiq laer lawr nuima paer lar tsawrhaq lawr. Nar teumirnae khaq ghawqmya pov dovlar mae lawr. Khaq ghawqlar soq ghawqshar shaq-aer-eu arlawq, ghawqshar shaq-aer lar paq-aer-eu garkawv tiqkawv jav arlawq. Nymr teumya nan arlawq, nyiq nan smq nan mae arlawq, aqyawf ha can tae luf-eu aqgeu jeq nga aernar, อำเภอ ir ba โพธิ์พาย จังหวัดตาก bae, Ciqmyof arlawq, Ciqmyof-eu yawfjir arlawq tiqyawf, yawfjir tiqyawf khoer aqcawq tsawrjeuq cu taq ngaq smr ghaq arlawq. Aqcawq tsawrjeuq smr ghaq cu taq-anr nae aqyawf-euq yar bimr ngaq nyir deuq arlawq. Nar aqjeq baqda mirnae maqsiq, aqjeq baqda mirnae maqsiq tsawrhaq khoer smr ghaq arlawq, yawfjir jir lan saef naeq ngaq laer nyir deuq arlawq. Dawqtawvluf ngaq ghaq, ngaq ghaq jawr nga, yawfjir khoer yawf lafkhoer ngaq ghaq, zaq khawf jawr, aqma aqda hawr-eu zaq smr ghaq nga nyir deuq arlawq. Ngaq nae noeqtaq maqlaeq nar lawr nyir deuq arlawq. Nar teugar yagaq yamawr ngae tiqjawr ghawqshar shaq-aer lar tiqjeq nar, or, arnavni janrnya ngaq laer lawr, arnavni saef-a le laer lawr, arnavni nuima paer-a, arnavni ghae-a le lawr, teu arnavni saef saef-aer laer lawr. Nar teumirnae nuidur nuilov arlawq, nuidur nuilov nae bi sheuqghae jawr-eu taf nar, maqpar sharnoeq nya mae arlawq nyir deuq arlawq. Nuinoeq nuisawr khoer maqpar shawq maqpar mae, aerle nar, maqpar shar sawr nya-euq lawr nyir deuq arlawq. Ok, ngaq kawv tiqkawv, ngaq kawv tiqkawv nar, aqcawq nae bi lavnar-euq tsawrhaq aqcawq-anr lavnar-eu mae, tawrhmq mae arlawq. Aqda Kalizaq pyeuflar taf nar, Miqyaer nae nuima maqbi lavsav, maqngeur nar khawf nuima maqbi lavsawr taf nar, Kalizaq pyeuflar laer aerkhawf ghawqmya pov aqdui ha dzeurlaf Miqyaer maqsiq nya ngae, nartaq-euq pyeuf taq-euq khoer hmq khawf ghovkhof lar nya nya. Nar teumirnae aqdui ha nuima teu Miqyaer nae bi lavsav paq ghae nya lawr, ghawqmya pov ghawqmya jeq ghawqmya kawv le nar, nar teu aqdui ha yawmuiq jeq, yawr paq nga, yawmuiq jeq bi yoerdov mawf nar khawf, lafkhoer paw khoer yawmuiq ma jeqhu yasiq shawr taq nga lawr. Yawjeq majeq ircuf arlawq, aqdui ha ircuf dawr-eu laer ghae teu aer ma. Ircuf danqbae ngae nae arlawq, yoerdov lef-eu duq-anr bae maq lavsawr nar, oedov khoer khawf aqjox-aer khawf maqsawr-aq arlawq. Nar teumirnae khar muiq-eu muiq jeq jeq nar lafkhoer paw nae bi lavsawr-eu nar, aqdui ha tsawrhaqzaq-euq lafkhoer paw bi lavsawr-eu tiqjeq nar, tiqjeq maqjav aer geuf arlawq. Kharjav tiqjeq taef mae arlawq. Miqyaer-euq dawqkhawq, Miqyaer nae bi tsiqshawr-eu, Miqyaer-euq dawqkhawq teu ircuf pyeuf-a laer aertaq arlawq. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawqkhawq teu aqdui ha nuima lafkhoer bae tsiqshawr nya tiqjeq jav taef mae. Aqdui ha yawmuiq jeq mr-ir maqngeur nar khoerjeq khawf maqli caf, maqsiq yarkam ir-eu aqgeu jeq janr-aer khawf maqtsiqshawr nya, maq lavsawr nya, lafnyir paw taef lavsawr nya taef, lafkhoer paw maq lavsawr nya. Yawqhar yawqha khawf siqlar mae ghawqmya pov arlawq. Ghawqmya pov ghawqmya pov aqdui ha yawqha yawqha-euq ghaq laejae, yawqha yawqha-euq ghaq ghoe-euq lafkhoer mr mae lawr. Nar khoergar khawf siqlar mae, maqsawr, maqjir nya laer lawr, maqkeuv nya laer lawr. Yawqhar yawqha khawf ghawqmya pov siqlar mae lawr nyir deuq. Arsaq saq-eu kawv ir ma, nyir deuq lawr teugar lafkhoer bae nymrcif nar teugar nae saq ma de arlawq, teukawv nae saq ma. Aqkar nawq aqnyir saqlaqma aqdui oeqcaf siq arlawq. Kof kawv tiqkawv arsaq saq-eu nar, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-euq nuidur nuilov aqcawq tiqghaq nav-euq aqlaf-anr maqya bijav. Aqcawq baqdanae durlar lovlar-eu jeq taqbi pyeuf arlawq nyir deuq. Teu hmq arlawq, aqyaer huiq tiqjeq mae sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu teu. Aqdui ha ghawqmya pov aqdui ha-euq nuima nuidur nuilov nuikhanr maqaer, arlom maqaer, tiqghaq paq nav-eu gharduq bae aqlaf bae yawawq-aer bijav ir nya. Tiqghaq paq-euq aqlaf bae bijav ir nya aer khoer nar, tsawrhaq khoerghaq ngaeqdoer lar maqngeur nar khawf, aer doer lar nar, Aqdui ha ghaq baq ir nuima paerlar, nuisar maqza, toer ghae ir nar, aqdui ha-euq nuima, aqdui ha-euq nuidur nuilof khoer khoerghaq-euq aqlaf bae javluf nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr. Khoerghaq ngar yawmuiq mrmuiq mirnae khoerghaq ngaq bae dawqmuiq maqngaeq naeqlaf nga-iq laer nuinyir nyir ir-euq. Ngar yawmuiq mr-eu mirnae khoerghaq ngaq bae maqgaq naeqlaf nga-iq, ngaq mrmyawf lafsawq maqbif naeqlaf nga-iq laer ghae-euq baqda mirnae, Miqyaer gar maqmr, uqduq tanqnymr maqir, nuima paer toer ghae luf nar, khoerghaq-euq aqlaf bae javluf nga laer noeqkhanq dan nya. Aqdui ha-euq nuinoeq nuidur nuima, khoerghaq-euq aqlaf lafkhoer javluf nga laer lawr. Aqyawf armyan nyaef pyaev nar khawf bi nyaef pyaev nya. Yawawq awq-aer lawr khoergar javluf nga laer mawrlar tiqjeq nga. Nar teumirnae aqdui ha nuidur nuilof nuinoeq nuima teu tiqghaq paq-eu aqlaf-anr bae maqya bijav nga laer lawr. Yawqghaq navluf yamawr-eu tiqjeq nar bingaeq doer doer-eu teupaq arlawr. Or maqjanr nya gar maqnya gar khoer maqmr nya gar yawdoer yaw maqtsaq nga maqcar nga yawcur nga laer khawf lawr yawnav nga laer lawr. Tiqghaq tirghaq bi aer doer-eu maqdur ler nga lawr. Nar teumirnae aqyawf ha nae aer-euq baqda mirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae ghaq maqbi baq ir mawf nya arlawr. Aqdui ha nuima khoergar bae maqbi, khoerghaq-euq aqlaf bae maqbi jav ir mawf nya arlawr. Nar teumirnae nymrcif lafkhoer nar, ngaq aryamq nar lawr nyir deuq arlawr teugar nae jir mae de arlawr. Kharnmr nar aqnyir saqlaqma ardeuv aqyawf oe-aq arlawr. Yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma de arlawr nyir deuq arlawr. Ghawqmya ghaq yawkeuv dzeur ngar guiqlanq huiqma ghawqmya ghaq khawf cawqcawq taf naeqlaf-ar nae arlawr, dawqmuiq khanqngaeq naeqlaf nar, or-aer arlawr ghovshaw naeqlaf tsawrhaq khawf jawr mae nar, ghawqmya pov maqghovshaw tsawrhaq khawf jawr mae arlawr. Aerkhawf maqghovshaw tsawrhaq deuq khawf iqbax sharpyaeq ma de arlawr. Ngaq ha khawf kharghae nya lof-aer arlawr, kharja shaw nya maqngae nar khawf khar ghovshaw lof-aer mrluf ma de arlawr. Nar teumirnae khawf bi ghovshaw mawf mir-a. Ngar taef maqngeur lawr. Yawqghaq yawq khawf ngeur arlawr. Yawqghaq yawq khawf ghawqmya ghaq tov-aer laer kav dzandzan-aer tov-aer ghaq bif naeqlaf mirnae lawr. Ghawqmya ghaq yawmuiq mir-aer ghaq bif naeqlaf-eu tsawrhaq khawf jawr mirnae guiqlanq huiqma de arlawr. Ok, dawrma nymrcif aryamq lafkhoer teugar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer shar-eu tiq ghaq jawr taef arlawr nyir deuq arlawr. Ardov teughaq aqyawf-euq yawqjir lafkhoer bae ngaq ghaq jawr jeq nyir deuq arlawr. Ngaq ghaq jawr gar aqyawf Kalizaq tiq ghaq taef laer aer nya. Nar teumirnae aqnyir deuq arlawr, teugar hawluf-eu tsawrhaq yawqha yawqjir lafkhoer Kalizaq maqpyeuf lar siq nar khawf, nymrcif aryamq arlawr ymq-anr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a. Yawqhar yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqhar yawqha-euq ardov laf, maqngae khawf maernmr deuq laf laer dawqpae jawr tsawrhaq deuq khawf bi sharcaw naeq mawf mir-a arlawr. Nymrcif aryamq ymq-anr nae lawr ardov teughaq naeq-aer sharcaw-eu ngae khamq lawr, yawqha yawqha gharduq khawf bi sharcaw mawf mir-a de arlawr. Nar teu taef maqngeur, teugar keuvlar-eu laer ghae-eu arlawr, nyiq kawv tiqkawv guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a. Aqkaq lor laer kur gar janr-eu ardanq bae pov mirnae khawf, aqjox ghae lar maqsiq arlawr. Nar sheuqghae-eu aqyuif deuq aqyawf ha zifni Miqyaer nae oe-euq ghovshaw nya-eu yasiq tsawrganr ghaq khawf aqyuif deuq-anr bae yawkhav-aer bifnaeq gharduq khawf guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a. Yawawq aernar, ardov teughaq gharduq hawr-eu aqkaq lor laer kur-eu teukawv arlawr, nyiq kawv tiqkawv, teukawv bae guiqlanq bi sharcaw naeq mawf nya arlawr. Nar teu baqda mirnae, aqdui ha tiqkawv laer nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq shar nae teugar nae arsaq saq ma de arlawr. Aerkhawf tiqgar tiq ir siq arlawr, aqkar nawr aqnyir saqlaqma ardeuv oe-a de arlawr, nyir deuq arlawr. Yawmuiq mir-a de, de arlawr. Guiqlanq huiqma arlawr, nawq ha yawmuiq mir-a laer aernaeq laf-eu teu yawdoer muiq-eu dawq pyeuf nya arlawr. Ngaq ha-euq gharduq ghaq yawkhav-aer biflaf-eu tiqjeq pyeuf mir-a, guiqlanq huiqma arlawr. Nar teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer guiqlanq shar nae arsaq saq ma. Ghawqshaq gaqnya-anr Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq ha-euq daefzir gharduq bae nawr ghawqshaq gaq naeqlaf gar ngaq ha maqpoeq. Nawq hawkhaeq-anr bae Miqyaer-or, ngaq ha tsawrhaq hawkhaeq khawf nar ngaq ha tiqjeq maqpoeq nya, tiqjeq maqlawf nya. Nawr ngaq ha bae ghawqshaq gaq naeqlaf-awr nae nawr ngaq ha bae khamq shir naeqlaf-eu teu Miqyaer-or, yawdoer huiq-eu gar mir-a, yawdoer muiq-eu, yawdoer poeq-eu jeq pyeuf nya. Miqyaer-or, ngaq ha bae arpoeq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf nya. Miqyaer-or, teumirnae guiqlanq yawkhav-aer huiq mir-a. Nymrcif aryamq lafkhoer guiqlanq huiqma. Ngaq ha shaq-eu zanq-eu aryamq bae yantanq puq ngae, ghaq byaev byaev-awr nae cawqdzae ir paq ghae ngae, Miqyaer-or, ghawqmya pov nawq bae baedzae lar paq ghae ngae tiqjawr, nawr iqbax pinaeq laf shir lawr. Ngaq ha nae ngaeq-awr ngaq ha nae mr dawrle-euq maqtsaq-eu jeq, Miqyaer-or, ngaq ha nawq-euq gaq-eu jeq, nawq-euq gaq-eu lafkhoer ngaq ha ghof ir mawf mir-a. Ngaq ha bae tiq ghaq paq nae gharduq teugar nymrcif aryamq lafkhoer nawq-euq garma nae canqdov ma laer noeqtsaev taq-euq tsawrhaq jawr lar nar khawf, Miqyaer-or, yawqha-euq nuima bae nawr toeqciv naeqlaf sheuq lawr. Aqbur-or, aqli-or, ngar nawq-eu gaq mir-a, ngar nawq-eu dawqluf ma, nawr ghoflar-awq laer yawqha bae bisiq ler lawq. Miqyaer-or, haeq teunav taef maqngeur. Nymrcif aryamq lafkhoer ardov teughaq-euq gharduq yawqha yawfjir lafkhoer bae ngaq ghaq jawrgar aqyawf tiq ghaq taef nya laer, nuinyir nyir lar-eu bawm Miqyaer-or, haeq nawq-eu jan-eu tsawrhaq tiq ghaq taef nya-iq laer nuinyir nyir lar-eu maqsiq. Aqjox ghae lar lawr khawf, Miqyaer nawr aqyawf bae zifdan ni ghae-eu jeq bifnaeq lawr. Aqyawf-euq baqda mirnae nawq-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-euq yawfjir deuq nawq-eu jawrgar ghoflar nyani khawf, Miqyaer-or, nawr aqyawf ha bae maeqnaeq laf sheuq lawq. Aqyawf ha yawfjir lafkhoer nuima pan-eu aryamq tiq yamq khoer bijav lawq, bipyeuf lawq. Miqyaer-or, haeq teunav taef maqngeur. Ngaq ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq khawf, ghawqmya ghaq nawq-eu bae maqsiq nya-eu tsawrhaq khawf jawr nya. Nawq-eu bae maqsiq nya, nawq-eu bae maqjan tsawrhaq khawf jawr mir-a. Miqyaer-or, ngaq ha dawq ngaeq nya-awr nae ngaq ha maeqnaeq nya, ghaq bif nya. Aqyawf ha bae toeqmaeq nyani gar keuvni yawshawr saflar-or, nawr ngaq ha bae aqyawf ghaq aqyawf tiqpov maeqlanq kha naeqlaf sheuq. Hawr-eu keuvlar-eu aqkhaq yawbui teugar lafkhoer khawf ngaq ha aqbar khawf teu nar maqkhawf mawr nya. Ngaq ha aqjox yajanr nar khawf maqsiq. Aerkhawf ngaq ha siqnya tiqjeq-aq, nawr nuima tsaq tiqjeq mae. Nawr aqyuif deuq-anr bae siqjoq ganr bifnaeq lawr, ghaq bifnaeq lawr, noeqtmq jeq bifnaeq lawr. Miqyaer-or, aqyawf ha ngaq ha-anr bae sheuqghanr lef nyani, sheuqghanr lef nyani khawf, Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq. Ngaq ha nymrcif ya yufkhav ler-awr, ghaqnaq yanaq ler khawf, Miqyaer-or, nawr ngaq ha bae nawq-eu lafkhoer ghaqnaq za-eu aryamq bipyeuf naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, dawqtawvluf ngaq ha nae kharya shar-euq yawdawq navluf nawq-a laf nae ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, guiqlanq huiqma de. Arlawq, nyir deuq arlawq, ngaq nae ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni jawr nae cawcaw taf naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar, ardui ha teugar nae ghawq ma de. Arlawq, nyir deuq de arlawq, ardui ha yawpov yawq yawjawr yawq khar nar jawr parmawr joer taef-a. Arlawq, teugar tiqpav jav siq de. Arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq saqyanq aryamq yamawr ngae ya sheuqghae-eu arlawq garkawv arlawq. Nar teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer nar teugar nae arsaq ma. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav de arlawq. Miqyaer-anr jaceuq ma. Hawr nae yawqha navluf khawfni bi car dzaw mawf-eu mirnae khawfni ngeur ma. Dawqcar-eu bymr nar Ermaqnoeqlar laer mae. Ceuq ma. Hawr nae yawqha navluf khawfni bi car dzaw mawf-eu mirnae khawfni ngeur ma. Dawqcar-eu bymr nar Ermaqnoeqlar laer mae. Khar shuif daef-anr aqdui nae jawr-eu ghaq, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr-eu mae. Aqdui tiqjeq-aer maqghof, Yawshawr Saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae-eu lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr-eu mae. Aqdui tiqjeq-aer maqghof, Yawshawr Saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae-eu lof-aer jaceuq ma. Arsaq yawmuiq-aer sar Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq. Uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lavcaf caf-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lavcaf caf-awr Aqkaq gar ur ma. tiqshar tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkawq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqnaeq laer kur bar khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr shir ma. Aqkaq tser ghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tser kaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafcaf caf-awr Aqkaq gar mr ma. Aqkaq tser ghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tser kaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafcaf caf-awr Aqkaq gar mr ma. Aqkaqzaq lafcaf caf-awr Aqkaq gar mr ma. Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqha navluf naeq-aer yamawr jir-euq mirnae laqkhaq caer nya de aerlawr. Or, dawqcawq puq ma, dawqcawq nae kaq nya lawr. Ngar teulavsaq bi taeq ngeur nya. Arlar yawnyir deuq naeq-aer yamawr jir-euq mirnae laqkhaq caer mya laer aernaeq mawfnya. Heugar dzeurlaf-eu jawr-anr baenae yaerdawq khawf nymr-anr aerlawr. Ghawqmya jeq, ghawqmya jeq laer aer nga. Aqma-euq armaf nar, zaqmir aqbur-euq armaf deuq laer ya aer nga-awr, teulof ya aer jeq nga. Zaqmir aqbur-euq armaf deuq uiqler-awr nae, aqma yawbui janr-euq gar aer ma, zaqmir aqbur deuq yawbui janr-euq gar oe-euq 300 ghaq dzaeqni laer aer nga-awr. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq baqdua lawr tiqnui khof aer ma, zaqmir aqbur-eu guiqlanq shardawq laer taq-awr nae, aer ma, guiqlanq shar-eu paw tafler-awr nae laejae-awr, aer ma, guiqlanq shar paw tafler-awr nae aqma deuq maqngeur nar aqbur deuq laer nga, ya laejae-euq gar Aqdui ha tersar gaqlar mya lof aqjox ghae nya laer khawfni aerlaf nya taef-a arlawq, yawnyir deuq de. Nar teumirnae haeqgar dzeurlaf-eu jawr-anr baenae, aer ma ya aer keuv nar, Miqyaer guiqlanq-anr yawkhav-aer jaceuq paq-aer durlaf-awr lawr. Aqjeq mirnae aernar, heugar yaerdawq khawf nymr baenae, teu janrlaf-euq teu aer ma, zawr muiq mir-a laer nar, Ngaq ha khawf laqkhaq caer laer nar, aqyuif aqnyir deuq khawfni laqkhaq caer mae laer tov noeq mya lawr. Ghawqmya ghaq haeq gar bae nae hawluf ma de laer aernaeq laf-eu tsawrhaq jawr mae. Nar teumirnae ngaq ha jir laqkhaq caer mya de arlawr, ngaq jir laqkhaq caer mya. Nar ghawqmya ghaq naeq-aer khawf ya ngaeq cawq khawf jav, aqyaf bae nya siq, aqlaf ya tsaf keuv khawfni jav mya. Aerkhawfni tiqghaq navnav-anr laer ya aer nga lawr. Meuq nar myaqmyaq ni-anr laer tov ya aer jeq nga. Dawq maqya ngaeq cawq keuv, aqlaf maqya tsaf keuv arlawr, ghawqmya jeq mya lawr. Hawjeq pawsaer pawsaer laer lawr. Nar, laqkhaq caer jeq-aq aer ma heugar oe-awr nae tiqkawv lof-aer, aqjar paq nga, aqdui aer le nar yufyar, ghawqnyoer jarsaq lawqmur aer ma jawrduq jawryar teu arciv yawsaq mya lawr. Aerkhawfni aqdui ha zaqmiq aqbur deuq uiqler-awr nae aer ma, kar-aer heulof-aer gar oe-eu teu-aq aer ma, yawqgar yawf laer yamawr-eu laer ghawqmya gar maqjav-awr, dawqcawq paw aqkaq deuq laer ya aer nga. Aqkaq deuq uiqler-eu teu-aq arciv yawsaq nga. Aerkhawfni haeq gar yaerdawq khawqnymr jir-eu tiqgar pyeuf nga lawr. Teulof uiqler duq. Nar teumirnae oe deuq-anr khawfni guiqlanq huiqma laer naeq mawfnya nar, ghawqmya ghaq jawrsaq paq laer khawfni noeq mya. Tiqghaq navbeu yufyar par navbeu maqyuf khaq ler mae lawr. Heu navbeu yawtir, zaq yawtir meuq nar, zaqguq dawq ni pyeufnya nar tsawrmawq deuq ngar jeq arcuiv saq paq laer noeq mya nga bae nae aer ma. Aerkhawfni dzeurlaf nya nga lawr, arlawr dzeurlaf nya nga. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Aqyuif aqnyir deuq naeq-aer khawf, haqnar pov laer paq-aer nga lawr. Haqnar pov khawf mawrjoer taef-a aer ma nar, zaqyo aqli deuq khawfni aer ma, aqda deuq laer tov-aer nga lawr. Oe-awr nae aer ma, dzeurlaf dzeur nga lawr. Aqda deuq-eu beu dzeur heukhof nar nmr-aq, baqdawq-iq saqsiq bae jan ir laf lawr. Nar ir deuq khawf jawr nar, aerkhawfni ngaq ha nar khoergawr nawr maqya ir ya teumirnae, aqsur aqsur-aq oe nga laer nmr maqya siqnya aer lawr. Aerkhawfni khar ir-eu deuq Miqyaer guiqlanq za mae laer noeqtmq mya. Nar gar bae oe-eu dzeurlaf ngaejawr oe deuq khawfni aer ma, laqkhaq caer mya de aer lawr laer dawq maqya ngae cawq nga laer-aq, maerpyawq yamawr-eu taef khawfni laqkhaq caer mya de aer lawr. Ok, nymrcif khawfni aer ma, ghawqmya jeq aer-awq. Khoermyav heumyav jeq laer nawr-aq, teunav nav-ar laer nawr-aq, maqpar jav mya. Aerkhawfni aqdui Miqyaer-eu zaq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq gharduq-aq aer ma, kharmr kharshar-eu jeq-anr baenae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae lawr. Nar teumirnae aqdui heugar bae dzeurlaf ngae jav-euq yawbui hmq jir ni-euq Miqyaer guiqlanq-anr yawkhav jaceuq paq dur mae lawr. Noeqtmq mya de aer lawr, ghofler-awr nae dawqcar damq ler gar nar, sarkir kamq ler gar noeqtmq mya. Arlawr ghawqmya ghaq, khoernar gar nae taqler nya laer sarkir kamq ghawqmya ni janr mae lawr. Nar teumirnae teudeuq gharduq khawfni laqkhaq caw caer mya. Aernar, sarkir pyeuf-awr nae aer ma, kharnar pov oe ngae jir-euq aqcawq jir sheuq nae oe lawq. Arlawr nar tiqnui khawf yawshuif shuif laer oe ghawqmya ghaq jawr la. Arlawr nar teumirnae laqkhaq caer mya laer heunav tar maqpaw aer nya mya nga jir ni-eu aer ma. Aqyawf tiqdawq nar ngaeqpov ngaeqpov maqjawr nya-awr nga jir ni-awr laqkhaq caer mya, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer maqngeur nar, aerkhawf teunav tar jeq par ngaeq-eu lawr aer ma, tiqjeq khawf bifnaeq maqjav nar aer ma, kharnar siq-anr baenae laer ya nga-awr, heusiq-eu nar-aq, aqdui haq ya oe uiq paq-aer nawr tiqjeq maqjav ya laer ya aer nga. Aerkhawfni kharnar siq-anr baenae danqbae lar-eu naeq-aer laer ya aer nga. Jav siq de lawr, yawbui lawr, yawbui jav siq nar teumirnae aqdui haq tiqpov par laejae ma siq-awr, tiqpov par ya laejae nga siq aer ma. Jarjeq jaq nga. Saflar kurnoeq yawbui heu-aq, heu yawkaq-anr lafkhoer jav nga. Saflar kurnoeq yawbui aqkaq lor laer nga lawr. Mirkhanq-anr jawr-eu aqkaq, mirtsaq-eu siq-anr mirnae jawr-eu aqkaq laer tov-aer maqgeuf nga lawr. Nawr aqgar jawr ghofle mawf nar, aer ma ghofle nya taef-a de lawr. Ghofle-awr nae haeq gar yaerdawq khawqnymr baenae aqkaq deuq uiqler-eu gar nawr jir mawrmawf nar jir oe-awq laer kurcawq ma. Aer ma, haqnar pov-anr baenae, aer ma haqnar siq-anr baenae yanyir dov. Ngar วันที่ 8-anr nae, 8, 9, 8, 10, 11, taqguiq siq yanyir dov. Ngar ghaq par noeq yanq lar nya siq, วันที่ aqjeq nga ler laer laer. Ok, jeq maqngar, ngar aqgar bi haw ma, วันที่ aqjeq nga laer lawr. Ngar tiqhaeq yapov nga. Maqngeur maqngeur. Heugar baenae pov ma de. Aqyuif aqnyir deuq jawrshar dov mya lof-aer lawr, jawrshar dov, aqjox ghae nya laer khawfni ngaeqcawq lef nya taef-a. Aer ma guiqlanq sharcaw-awr jeq, aqgeu jeq jav nya laer khawfni lawr. Aqjeq mirnae nga nar nymq-mr jawrlav par keuvlar-euq laer aer nga lawr. เปลี่ยนฤดูกาล jawrsar maqdov caevtan nyawf laer lawr. Teumae yawqgaq gaq yaq-anr nae yawsaf saf-a yaq-anr le-anr laer ghae lawr hawr khawfni aer ma caevtan nyawf lar-eu jav mya lawr. Arlawr dzeurlaf-eu ngae pov nmr-aq, heugar bae aqma deuq aer ma, oe deuq kuq byaq gursur jir nae ghofler-euq jeq mae. Nae aqsur-aq heugar bae nae hawluf-eu deuq oe-euq jawr ma lor. Arjeq awqshoe ba saqlaq daeqlar khawf narhaq paq-awr, aerkhawfni ngar jir ni hawmawf mya nawr, aqsur-aq oe le laer lawr haeq gar yaerdawq khawf nymr dzeurlaf ngae aer ma. Saqtiq geur khawf toeqdav laf nya taef, aqjeq ghawqni toeqdav laf nya taef-eu ngar nawr oe nga laer siqlar paq-aer aer ma. Lafma khawf daeqlaeq nya. Maqngeur nar saqtiq geur gaqtur lawr smq laf nya taef-a de lawr. Tiqghaq nav aer mae, sanqbof bof nya beu bur laer lawr. Nar aqjeq nawq paw jawr nae ngaeq khof ngaeq khof jawr ma laer tov aernaeq laf mae lawr nar, laqkhaq caer mya de lawr. Aqdui haq naeq-aer cawq heulof ya cawq taf-eu aer ma. Oke ngar wantir aqjeq nga laer haw laer ghae gar nae dawqja tae ja byov shaw keuvlar mya. Oke. Tiq dawq nga. Oke, heugar tiq dawq kaq-anr baenae yaerbof tiqdeuv-anr bae hawmawf nya nga baenae. Yaerbof heudeuq. Ngar heugar nae panqdov nae bi hawmawf mya aer ma. Heugar baenar-aq, tov maqngeur nga, tov maqngeur nga. Oke, guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq bofdav laf nya taef de nymq-mr lawr bofdav laf nya taef, aqkar nmr ba arsaq saq-aer ngae guiqlanq sar caw taef-a de-a. Oke. Lorma, lorma, yaef, lorma, lorma yaef. Oke. 8 ข้อ 28 Oke. Oke, maqjanr nga sawq ma. Aqyuif aqnyir deuq heugar bae oe-aq sawr-aq jawrle. Oe maqde, aqnyir saqlaq ma-eu jeq-a lawr, guiqlanq huiqma de-a lawr. Aqyuif สุภาพร aqbar yawter mir-aer maqsiq lar nga de. Aerkhawfni tiqjeq maqngeur nawr oe ma laer yasiq tae khawfni laqkhaq caer mya de-a lawr. Oke. Haeqgar yaerbof heudeuq bae bi hawmawf nya. Paqma dir nar ngar aqkaq pawnae aqter gui ma. Oke. Aqkaq pawnae aqter gui ma ngar. Aqkaq pawnae yaerbof parduq nae dawr gui ma de ngar de. Aqkaq paw aer-eu, Lormav sanqbof deuvma 8 deuvyaq 28 lafkhoer-a de-a lawr. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-eu mae laer tov-aer taq nga lawr. Yaerbof heudeuq aerma, ghawqmya pov aqdui ghaq yurduq yurduq pyeuf mya. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya pov ngeur nar myaqmyaq ni khawf aer-awq. Kalizaq pyeuf teu siq-a pyeuf laer mya laer ngaeq-eu lawr. Ghawqmyani jawrlaf nar ngar yaqyawf hawkhawf noeqlar haw maqlaf nar noeqlar haw mya. Kalizaq siq-a pyeuf laer mya aqcawq nae-eu aqjeq paq nga. Nyaefsuf lar gar khawfni aqdui ha aqjeq paq nga. Maqya tawv, maqya tawf tov aernar beu, maqya janr khof maqya ngaeq khof mirnae khaqmae piqtaeq taq nae yajawr mirnae lawr. Ngeur mae laf, Kalizaq pyeuf-eu mirnae maer heu laer tov lof pyeuf mya lawr. Kalizaq pyeuf nar siq-a pyeuf. Aqkaq paw aqjeq laer ya aer paq nga. Aqkaq paw aqjox-aer lawq le ngaer mya. Dawq ngaeq tae yawqjawr nav-awq aer ma. Heulof-aer zmq jov-aer taq dawq zmq kawq zmq keuq laer ghae mirnae khawf ngeur mya. Siq-a pyeuf mya laer noeq nga lawr. Siq-a pyeuf mya laer noeq-eu mirnae aqdui ghawqmya pov nyaefsuf lar jeq jav mya. Yawqha-anr baenae nyaefsuf lar mya. Aqcawq nae nyaefsuf maqdov, yawqha yawqha nyaefsuf lar. Kalizaq pyeuf-eu mirnae siq-a pyeuf laer mya-aer laer lawr. Teulof ghae khawfni javlar nya aer ma. Teumirnae aerkhawfni yaerbof heudeuq-anr baenae aer-eu, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Heulof-aer taq nga. Nar tiq par ir tawf-aer nar laer aqdui siqnya ma. Nawr ngar siqnya luf ma-aer lawr. Miqyaer aqdui kharmr kharshar jeq-anr yawmuiq jeq bidov lar mae laer siqnya mae lawr. Nar teumirnae ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Nymrcif ngaq ha heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer baenae Miqyaer nawr jawr nae sheuqnaeq laf mirnae, Aqda Miqyaer hae ngaq ha nymrcif tiqkawv lof-aer mawr dzoer heu khawfni nawq guiqlanq yawdzanr bafdav barnae mya laer ngaq ha siqnya ma. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer khawf nawr jawr nae par sheuqnaeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawr, nar teumirnae yaerbof heudeuq-anr parya of khof lar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr khar gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae. Arlawr, nar teu aqjeq mirnae nga nar dzeurlaf-eu jawr-anr beu khoer Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 3 teu 3 nae yurlaf ma lawr lawr. Nar teu yurlaf gar khoerbar nae tawflef nar-aer ma. Aqdui ha-anr baenae ghaq biflar-eu jeq dzaq-awq ngeur laer, nyaef suf lar-eu jeq dzaq khawf ngeur bi oe mawf-eu mirnae khawf lawr nar, Miqyaer mirkhanq bae jeqhu pov-awq, Miqyaer tsaqdawr jeq jeqhu pov-awq laer teulof jav aerlar maqlawr nga beu. Nar aerkhawfni ghawqmya ghaq aer mae de lawr, irkanr pov ur khanqlanr laer mya laer lawr, ngaqli bae khanqlanr maqsiq, ngaqpyaq bae khanqlanr maqsiq, ngaqnyir maqsiq, ngaqma maqsiq, ngaqda maqsiq khanqlanr mya, aerkhawfni oe ma laer lawr tov jawr mae. Lawr teumirnae gar yaerbof heudeuq-anr baenae yahaw ngae tiqjawr, dzeurlaf jawr-anr baenae nawr heugar oe-awr nae jawr-euq maqngeur nar nawr maqoe deuq khawfni aer ma. Yawqjeq yawqjanr-eu nga nawr tiqjeqpaq janr ngae tiqjawr Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae laer lawr maqya ngaer nga. Nar ngar dzeurlaf-euq aer ma. Dzeurlaf jawr-anr baenae Miqyaer-anr baenae nuima taq coer-euq tiqjeq aqkar nmr ba janaeq lar ma. Aerkhawfni ngar gar paqsaq ta nae aqter gui ma. Heu nar yaerbof heudeuq nar lawr, ngaq-euq zaq sanqbof dzawya laer ngar-euq pawsawq-anr baenae ngar larwi maeq le, lawr larwi maeq nar, dzeurlaf-euq jawr laer ngar, mirnan ngar lawr mirnan-euq mirnan larwi maeq gar anr-eu yaerbof ardeuv pyeuf mae lawr. โรม บทที่ 8 ข้อที่ 28 เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ Arlawr, nar teumirnae yaerbof heudeuq-anr baenae ghaq zalar paq-aer jeq aqdui Kalizaq pyeuf-eu mirnae yawmuiq jeq mr-eu teu-aq aerma aqdui saerjeuf pyeuf-ir nga. Nar gar dzeurlaf-eu jawr-anr baenae ircuf shawr-euq heumya ghaq jawr mae lawr lawr. Ircuf shawr heumya ghaq jawr-eu, ircuf shawr garkawv-anr tafler nae khawf paer-aer nar jir ni-eu tiqghaq nar maqngeur nar myaqmyaq ni-aq laer tov ya aer nga. Ircuf shawr teu siqbui larma maqya ir gharduq ircuf shawr-eu, ircuf ya shawr-a laer lawr. Nar ircuf shawr nar iqbax tiqpawf-aer maqpar yamr mae, maqmr nya-a, iqbax mr nar siqbui larma yagaq anr-aer ir-a laer tov jan taq jawr-a. Aqjeq mirnae nga nar ngar jir ni heulof pyeuf haw le-aer lawr. Ngar jir heulof pyeuf haw ma. Ircuf shawr maqshawr ni iqbax mr nar nmr-aq, Miqyaer iqbax pyaeq-a siq. Ircuf shawr nae iqbax mr nar Miqyaer iqbax maqpyaeq naeq-a laer lawr. Tov lof jan banq taq tsawrhaq jawrlar laer tov-aer mawf geuf le. Aqjeq mirnae nga nar, ngar jir ni-eu khoerngae ba tov noeq haw mirnae. Aerkhawfni nyir deuq ghawqmya ghaq nymq-mr keuv maqsiq duq ni jawr-eu maqngeur nar, nawr ircuf shawr dzeur nae khawf jawr khawfni muiq-a aer ma. Nawr ircuf shawr dzeur-eu mirnae kakhof jeq za maqnga, maqngeur nar nawr ircuf maqshawr-euq mirnae kakhof jeq maqza-eu khawf maqngeur-a lawr. Ircuf shawr-eu teu nar, bisiq bigaq-eu laer tov lof-aer nga, bisiq bigaq-eu jeq aer ma. Cafgaq jawrgaq-eu, teudawq ya zmq nga-eu cafgaq jawrgaq-eu lawr. Ngar Miqyaer zaq pyeuflar-eu ma laer cafgaq jawrgaq-eu lof-aer, yawjeq majeq miqshawr yawyaq nyiq ghaq oermr bar-eu teu lof-aer durler nga lawr. Aqyawfnyaf teu oermr maqbar khawfni gaq nga lawr ngeur mae laf. Oermr maqbar khawfni gaq, oermr bar khawfni gaq nga lawr. Aerkhawfni mr aqjeq mirnae ba, bisiq bigaq gharduq ba. Nar teumirnae ircuf shawr gar anrler mirnae aerlaf ma lawr. Ircuf shawr-eu teu aer ma, aqdui kakhof-eu jeq za dzeur-euq mirnae, bisiq bigaq-eu dzerdzaq-anr baenae aer ma, cafgaq jawrgaq-eu, ngar-aq Miqyaer-euq nyiqshuif pyeuflar-eu ma laer tov lof-aer mawf geuf nga lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr lawr tiqghaq nar ircuf maqshawr-euq jawr ngeur nar, ircuf shawr-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Nuinoeq tsaev-awr nae guiqlanq shar lafkhoer aer ma. Nar teumirnae, heugar dzeurlaf-euq aqma yawbui baenae 22 ghaq ircuf shawq laf-awr Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer ma. Nar teumirnae aqdui tiqghaq nav ircuf shawr teu maqnoeqcaev nyani jawr nar-aer ma. Aqjeq mirnae ircuf shawr gar maqnoeqcaev peuq nya nawr, tiqghaq nav tsawrmawq mawq-ir nae taer shawr ma laer tov jawr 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 maqnga. Nawr jir mawrmawr jawr taef laer siqnya ma ngar. Ok, aerkhawf ni hae of lar ma. Kalizaq pyeuf-eu arlawr, Miqyaer heugar daf-eu tiqdawq par jav-eu siq nar beu. Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni, teudawq nga de, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni, Miqyaer gar mr-eu laer aer nga. Miqyaer gar mr-eu ngaq nar Miqyaer tiqjeqpaq bipyeuf lar-eu laer ngae tiqjawr, tsawrhaq-anr hae laer aer nga. Miqyaer-aq, ngar dawq ir dawq lar jov lar tsaq-a. Tiqjeq aqda saqlor myav pov ngaeq mae de heu dawq lawr. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqghoe nar, Miqyaer gar maqmr nya. Ngar bo-euq saqlaq byan, Miqyaer-aq, awq ngeur mae ngeur saqlaq mya. Miqyaer-aq, tsawrhaq-anr maqghoe gar aqyawf gar maqmr-a laer tov-aer nga. Aerkhawf ni, tsawrhaqzaq-aq, Miqyaer-anr maqghoe nar, aqyawf-euq gar maqmr nya. Aqduimaf-anr baenae ghovshaw lar maqsiq, ngov ngar mya laf ngov nga. Laer lawr, tsawrhaqzaq teu-aq Miqyaer-euq gar mr ma laer ngae, Miqyaer-anr maqghoe nar maqmr nya nga. Aerkhawf ni, Miqyaer paw jir dzaq jir ni-eu, Miqyaer jir ni-eu tsawrhaq-anr maqghoe nar, aqyawf gar maqmr nga. Aerkhawf ni dawrnaq-aer tiqjeq jav-eu nar, Miqyaer-aq tsawrhaq-anr maqghoe khawf ni gar mr nya mae. Mrnya-eu lawhawr khawf ni tsawrhaq-anr maqghoe gar maqmr-aq. Ghovshaw lar taef-awq. Tsawrhaqzaq nar beu aqyawf gar mrnya nga lawr. Aerkhawf ni Miqyaer-anr maqghoe nar maqmr nya nga lawr. Nar aerkhawf ni Miqyaer-aq tsawrhaq-anr maqghoe khawf mrnya mae. Aerkhawf tsawrhaq-anr maqghoe ni-aq maqmr-aq. Nar teumirnae yaerbof heudeuq-anr baenae aertaq jir ni-eu, aqdui Kalizaq pyeuf-eu ghawqmya pov siqya pyaf mya laer dovlar-eu teu lawr. Yadaq nya laer lawr. Dawq ngaeq lar gar yadaq, khoerjeq aer gar yadaq laer ghae teu. Maqngeur nar, tiqjeqpaq javlar mya lawr, aqdui Kalizaq gharcae nar beu, maqjan tsawrhaq deuq khawf ni muiq-ar, jan cawqcawq khawf ni muiq-ar aer ma. Ghawqmya jeq dovlar ngae tiqjawr, nawr Miqyaer lafkhoer ghaqkhav dzaeq-eu ghaq nawr ghaq-aer ya or taeq dzaeq mae lawr. Teulof ghae dovlar ngae tiqjawr, maqngeur nar, Miqyaer nae nawq-anr tiqjeqpaq mr laer aer-eu gar, ngar uqshoe aer ma lawr, heugar oe-awr nae dzeurlaf ngae-eu jawr-anr baenae pyeuflar-euq mirnae ngaeq ma lawr. Dzeurlaf jawr-anr baenae oe-eu teu nawr, Miqyaer nawq-anr heugar oe-eu aqjeq toeqciv nya laer lawr. Miqyaer nawq-anr sarkir bi kamq mawf-a le. Teumirnae Miqyaer nawq-anr sarkir bi kamq mawf-eu lof-aer, nawr jir ni ya kamq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nawq-anr heugar tser nae bi oe-euq maqngeur nar, Miqyaer nawq-anr tiqjeqpaq tser nae bi mr ir-euq khoer, nawq-anr baenae aqyawf nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflar ni laer aertaq nga lawr. Aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Teumirnae Miqyaer nawq-eu sarkir baqda bar nae tiqghaq nav-anr baenae aqyawf jawrgar sheuqkhof laf nya maqsiq lawr. Aqmeq lawr. Nar teumirnae aqdui sarkir kamq-eu teu khawfni guiqlanq dawqmaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Dzeurlaf-eu aqduimaf gar yawdeuq aqda saqlaq lor maeq gar yagaq nga lawr. Nar ngaq ha jir bawq bawq-iq laer yagaq ma. Guiqlanq dawqmaeq-eu teu-aq, 10 วิ nae taer khawf maeq nya nga jeq. 10 วินาที maqngeur nar, 10 วิ nar jeq dzeur nya-awr, ngar noeqtaq banq nya 10 นาที maqngeur nar 5 นาที 1 นาที 1 นาที taer khawf nawr laer aer-eu, aqda saqlaq lof-aer nya, ngar jir ni maqjanr-ir hawq-aq jeq de paq maqjir nar, nawr guiqlanq dawqmaeq-eu, aqcawq guiqlanq dawqmaeq-eu ngar jawrjaer bof maqjawr gar jov maeq-eu laer tov nga. Guiqlanq dawqmaeq-eu aernar, Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq-eu, Yeqsur-euq garkawv ja gar aermawf geuf nga laer yawr-awq laer aqdui-anr ghovshaw lar mya lawr. Guiqlanq dawqmaeq-eu ngar tiqjawr Yeqsur-euq garkawv ja gar aermawf geuf nga. Yawjeq majeq aqyawf yawjeq majeq laer nae aernaeq laf de. Nawr Yeqsur Kali-anr siqnya ma lor laer lawr. Tsawrmyanr lafmur narhaq nga gar jawr le, ghaq geude ir le laer nmr narhaq nar, nawr Yeqsur Kali-anr siqnya ma lor. Nar aqyawf aernar, maqsiq nya nya laer aernar khawf muiq-a, arciv yagaq ghawqmya laer aernar khawf muiq-a aer ma. Heu nar aqyawf nae ngaeqnaeq-eu jeq nga-euq dzeurlaf ngae aqyawf yawqgar yawq-ir nae ba cmq-ir gar maqsiq-aer ma. Aqyawf armar paw nuirluf-eu ghaq mirnae, Nawr Yeqsur garkawv gaq haw ma laq laer, Yeqsur siqnya ma laq laer nar ngaq jeq jawr-aer aqyawf aer nya, arciv gaq haw ma laer tov-aer jeq, Yeqsur Kali aqyawf muiq mae de. Miqyaer Yeqsur Kali nawq-anr gaq mae. Nar teumyav dawq taer khawfni guiqlanq dawqmaeq-euq laer tov aer nya nga. Aqjeq mirnae ngar nar Yeqsur-euq garkawv ngaeq mirnae, Yeqsur muiq-eu jeq-anr baenae ngaeqnaeq mirnae, nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawr ngar sarkir kamq-a teumyav dawq taer maqngeur jav paq le-awq. Miqyaer heujan lafkhoer ngaq-anr baenae aqjeq muiqnaeq laf-a. Jawrmuiq jawrshar dovdov-aer jawr-eu laf maqngeur nar, nawr mrdzaq khawf dawr gar Miqyaer guiqlanq bif-euq lor. Maqngeur nar mrdzaq khawf dawr gar lavtanq lavnar jeq-anr bibuq ir-eu lor. Yawmuiq paq-aer dzeurlaf nya-awq daefzir lavluiv. Aqjeq khawf muiq-a nawr sarkir kamq le-awr siq lawr. Heu nar guiqlanq dawqmaeq-euq laer khawf aer nya nga. Nar teumirnae ghawqmya ghaq maqngeur nar 10 เปอร์เซ็นต์ jav gar nae 80 เปอร์เซ็นต์ keuvni laer tov lof-aer hawq nga. Guiqlanq dawqmaeq-eu aernar, yaerbof pardmq baf-awr nae laer maeq gar tov-aer mae laer noeqtaq nae jawr tsawrhaq ghawqmya jawr nga lawr. Nar heulof-aer gar taer kur nar beu nymrcif nga jir ni-euq guiqlanq dawqmaeq-eu maqngeur nga lawr. Nymrcif nga jir guiqlanq dawqmaeq-eu maqngeur nga. Aqjeq mirnae nga nar ngar yaerbof paw nae saflar-aer jav jav laer maeq-eu maqngeur mirnae. Nar-aer khawfni heu jir ni-eu guiqlanq dawqmaeq-eu laer aqduimaf kur nga lawr. Ghaq bif-eu, yaerbof-anr ghaq bif-eu laer aqduimaf kur nga lawr. Teu nar Yeqsur Kali-eu garkawv aer ma ngaeq-eu teumirnae guiqlanq dawqmaeq-eu laer aer nya nga. Ok ma laq? Teumirnae aqduimaf mrluf sharluf-eu jeq yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer arlawr nar, heugar baenae par ja keuv nar dzeurlaf-eu jawr baenae aer ma. Ngar ฟื้นฟู nyiq mir tiq mir ngae mir aer ma, nyiq mir tiq mir ngae mir aqduimaf guiqlanq sar, saqlaqma smrmaq, saqlaqma miqnan, saqlaqma artiq aqsur ghaq lawr ha laer, saqlaqma burtaf nar iqtiq ghaq saqlaqma ngaq mirnae tsawrmyanr maeq taeq nya jeq mirnae yawkar maqya jawr mirnae, aqjeq saqlaq vilavpov pyaq-eu yawfjir lawr. Aqyawf ha smrmaq khoerngae nan maeq khoer le dav nae jawr ngae tiqjawr nar-aq, or jov pyeuflar paq maqsiq mae laer aqduimaf hawngae tiqjeq maqjav gar dur mae lawr. Oe deuq siqnya mae tiqjeq maqjav gar dur. Jov pyeuflar paq maqsiq mae le ha laer noeq maqde ngar, ngaq nuinoeq lafkhoer noeq khoeq ma. Aqjox pyeuflar ler Miqyaer-or, nawr aqjox bi pyeuflar ghae ler, aqjox janr tawf ghae ler laer lawr, ngaq uqduq bae laf-anr nae Miqyaer tiqdawq-aer, ngar yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar ma. Yawmuiq-aer dovlarni gharduq heulof-aer maqngeur nar muiqdzaeq-eu kanr laer nga, ngar laeqhmq taq mirnae ma laer nuima-anr baenae Miqyaer aernoeq naeqlaf gharduq nya. Nar teumirnae, ok, ngar jir ni ok laer nae nuima taq maqde, Miqyaer baenae nuima taq-a nae. Nar saqsaqlar ngae ngaq nae noeq-euq navmaqtser Miqyaer janr-awq lawr. Aqduimaf nargawr lavsav taq gar ya, aqduimaf guiqlanq yasar caw, tiqghaq tirghaq ghawqmya jeq ya janr maqlawr tirghaq nar teu or zawr muiq nga laer aernaeq mawf mya. Nar teumirnae heu nar Miqyaer-anr bae nuijan taq coer-eu tiqjeq khawfni aer nya nga. Teumirnae khar pyeuflar-eu jeq aqdui daefzir lafkhoer baenae Miqyaer-aq muiqdzaeq-eu kanr, yawmuiq-eu kanr aqyawf tser naeq taq-euq mae laer maqya ngaer nga lawr. Nar teu ghawqmya pov aqduimaf ya janr jawr-a de, yawnyir deuq-awr lawr, Miqyaer-anr bae nuijan taq coer-eu teu ya janr jawr-a. Ya janr jawr-a laer ya aer nga. Teumirnae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya aqduimaf-anr bae lawr, Miqyaer aqduimaf-anr baenae yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae nawq. Nar teumirnae ghawqmya ghaq gar khanqlanr khanqlanr oe-eu tsawrhaq khawfni muiq-a aer ma. Miqyaer nawq baenae yawmuiq jeq janrnaeq taq-euq gar nawr khawf yamawr dzeur-eu paq lawr. Arlawr, ok. Daef nga. Narhaq luf ma de, ngaq ha maqya oe-a de, saqlaq ma-or jeq arlawr, jeq maqngeur de arlawr, kharnar khof-anr baenae khawfni jav mae, kharnar khof-anr baenae maqdzoer taef-a-awr. Ok. Tiq-aer lar. Miqyaer-euq gar aqyawf gar navluf irmawf, irmawf mir-a laer laf. Aerkhawf maqir nya nga. Aqjeq mirnae aernar, ngaq paeqzaq tiqjeq-iq maqjan, maqjanr nya-aer, yufyar-anr yufluf nga. Zaq hawr-eu, aqjeq laer, aqgeu siqdae aqyuif nyir deuq lawr, tirnanq tiq ghanr mawf-anr mirnae aqjeq gui yawsaq nya. zaq maqjanr nya-aer yuf yar-anr yufluf nga. Yufluf gar yahaw, yahaw, maqjanr nya yufluf gar yahaw la. Guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Guiqlanq sharcaw naeq ma lawr gar nmr. Awqshoe-awq guiqlanq bi sharcaw-awq nga-awr saqlaq daqlar nae-awr. Jeq maqnga-aer khawf ni kar nmr khawf guiqlanq sharcaw ma lawr. Jeq mirnae nga-aer nar, heujeq aer ma heujeq aqduimaf-anr bae lavcoeq lar-eu. Aerkhawf ni, nawr heugar maqya oe law hawr-eu khawf ni Miqyaer, nawr teugar maqya oe teu aqjeq mirnae maqya oe la laer, Miqyaer nawq-anr baenae kamq tawf bifnaeq laf. Aqjeq mirnae nawr heugar baenae aqma yawbymr oe mawf khawf, aqjeq mirnae nawq paeqyaq heulof ghae mirnae maqya oe-eu nga laer, teugar nae danqbae nae Miqyaer-eu tersar narhaq jawr. Miqyaer tersar Miqyaer-awr nawr aqjeq mirnae ngar gar maqbi ir le. Teugar maqya ir-euq baqda barnae ngar aqjeq ya-euq la. Teu ya narhaq jawr lar aqdirmaf arlawr heu nar Miqyaer tersar bae narhaq jawr khawf ni aer ma lawr. Nar-aq dzeurlaf-eu aqma yawbymr baenae Miqyaer tersar bi narhaq jawr-eu ghawqmya cur-anr jav mae lawr. Miqyaer tersar narhaq-eu laer ngae tiqjawr, yaerbof lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq tersar jawrlawr jawrlawr jav-eu jeq-anr nae Miqyaer dawq ngaeq naeqlaf. Pyeuflar-eu jeq-anr nae Miqyaer dawq ngaeq naeqlaf-eu nar, yaerbof lafkhoer nar ardanq bae jeq nga lawr. Miqyaer dawq ngaeq ngae yaerbof-anr nae dawq ngae-a. Yaerbof maqgui tsawrhaq nar, Miqyaer naeq-aer dawq maqngaeq cawq nya-eu laer khawf ni aer nya nga. Yaerbof-anr gui nar, heu yawqghaq yawf-anr nae aer maqngeur de, ngar yawqyawq ha-anr khawf ni aer ma. Yaerbof-anr baenae gui ngae, Miqyaer tersar gaqma lar jeq gharduq-aq. Aerkhawf, ngar yaerbof-anr baenae maqgui ni naqler ngeur nar, Miqyaer tersar gaq cuiv-aq. Heu paq maqdir aer le aqnyir dawq. Nawr Miqyaer tersar gaq mawf nya nar yaerbof yagui-aq. Ngar Miqyaer tersar gaq laer ngae tiqjawr-eu arcuiv le ma siq, aryamq cuiv jav nga siq-awr. Miqyaer tersar narhaq-euq ghawqmya ghaq, Miqyaer tersar heulof-aer dawq ngaeq gar gaqle gar aer mae laf. Jawr mae laf nar jawr mae aqnyir dawq, yawqha tersar tov gaq nya-eu khoer nar beu Miqyaer nae bifnaeq lar sawq mir maqpar aer nya nga lawr. Ngar khawf ni yamawf mya laf nar yamawf mya aer khawf ni, paq maqdir, ngar ya lawnmr ngar jir aqjox sharnoeq maqsiq laer-awq noeq mya. Teumirnae Miqyaer-aq nawr ngar lafsawq aqgeu jeq ya geur nga laer Miqyaer siqnya mae. Nar teumirnae nawq-anr baenae ngaq bae bifnaeq mya ghaq tov ngaeq nya mae lawr. Nar teu nar aqyawf ha Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq laer khawf ni aer nya nga. Nar teumirnae Miqyaer aqyawf ha-anr baenae mawrle-aer aqbar nae dawq ngaeqcawq naeq nga. Nar tiqghaq nar tersar khawf gaq nya. Tiqghaq nar yufma lafkhoer khawf ni Miqyaer dawq ngaeq naeq nya. Tiqghaq nar pyeuflar luf-eu gardzaq garkawv khawf ni, doe doe-aer haw nae khawf ni Miqyaer dawq ngaeq naeqlaf nya. Aqyaer huiqdzaeq dzaeq dzaeq arsaq saqler ngae, yaerbof-anr bae dawqpae yataq ler-a. Ngar hawr ngae ghawqni teudawq jav teudawq narhaq ma, Miqyaer tersar jov gaqle gar aer le lawr. Aqdui-anr heu hmq ngaeq keuv nar aqduimaf jir ni sharnoeq paq jov gaqle gar aer le teu laer lawr. Nar-euq sheuq aer-eu lof-aer Miqyaer tersar khoerjeq heujeq nae gaqlar mae teu. Yaerbof gui gar nae, yaerbof lafkhoer nawr gui-anr taq gar nae aer ma. Oke, nar ngar danqbae-awr nae Miqyaer tersar-anr baenae narhaq jawr gar baenae aqcuiv ja khof mawf mya. Aqjeq mirnae ja mawf nga nar, ghawqmya ghaq Miqyaer tersar-anr baenae narhaq jawr aer nar nga siqjawr, พื้นฐาน maqjav gar aqjox narhaq nmr laer tov noeq-aer nya nga baenae, dzeurlaf-euq garpov nae aer ma. Aqjox-aer narhaq nya laer maqaer naeq gar, aqjox-aer narhaq, aqjox-aer Miqyaer tersar gaqnya nmr laer tov noeq-aer nya. Nar teumirnae ngar ngaq-euq ประสบการณ์ nae ja ma. Miqyaer tersar danqbae nae narhaq jawr gar nae, ngar ปี 1 maqngeur nya, ปี 2 yaerbof jawr heugar yaerbof dawq khawqnymr nymq ngar 7 khof byanlar nga. 7 khof-anr baenae anrler-eu laer nga, ปี 2 jir 7 khof. Or, 7 khof nymr tiq nmr khof 7 khof tiq nar 8 khof byan nga yaerdawq khawqnymr jawr nar. Teungae tiqjawr, ปี 2 yaerbof jawrle ngae heugar 2 khof 1 khof-anr baenae Heugar baenae paqlav tiq ghaq jawr, nymq-mr keuvni larlar jawr mae siq aqyawf aer ma, พี่ Aaron laer kur aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu tiqkhof tiqpov laf maqngeur nar, tiqteum tiqpov laf laer mae-aq khoerngae baenae. Aerma nar, aqyawf nymq-mr keuvni dov jawr mae. Aerkhawf ni nymq-mr heugar maqjawr ni lafnyir jawr nae cawba cawba jawrluf-a. Arlawr aqyawf jir yaerdawq khawf nymr bae zawr cawba tiq ghaq pyeuf mae. Aqyawf heugar jawr ngae, tiqkhof-anr tiqpov guiqlanq dawqmaeq khoer aqyawf ardanq bae-eu maeq pov. Guiqlanq dawqmaeq-eu gar nae de, heugar yaerdawq khawf nymr-anr gar nae lawr, yawqgar yawf nmr aer-awq, heugar yaerdawq khawf nymr gar nae, hawrngae ngar yaerbof pi sawq-anr jawrluf-eu. Aqyawf Miqyaer-euq tersar-anr narhaq-eu garkawv tafler nae guiqlanq dawqmaeq-a ler. Aqyawf tiqdawq aer-eu, nawr tiqdawq narhaq, nawr Miqyaer-euq tersar-anr gaq mawf mya laq laer narhaq. Nar ngar jir nae sharnoeq maqle, yawqghaq nav narhaq-euq mae lawr, yaerbof joe-a, sanqbof joe-a, toeqtav mae, pirler sartav. Nar ngar jir ni uqduq bae lar-anr mya, Miqyaer tersar aqjox gaqnya gar aer-a ler laer lawr. Aqdui sharnoeq caw de, sharnoeq caw ngaq-euq mae pyawq aqjox ghae laer, aqjox gaqnya gar aer-a ler lawr. Nar sanqbof par dmq tiq hmq ya baf beu ngaq sanqbof bof gharduq lawr, aqjeq maeq-a laer ya bof nga lawr khoer. Nymq-mr keuvni yaq-eu deuq gar heulof bof luf mae. Aqjox gaqnya gar aer-a ler teu laer lawr. Ngar jir khawf kawr bof ma. Miqyaer tersar narhaq-eu laer bof. Nar, yawryawr-aer laer keuv-eu tiqjawr aqyawf maeq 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 ir nar, arsaq saq-aer gar, arsaq saq-aer gar taef-awq maqngeur-aer mar maeq-eu lafkhoer baenae, nawr Miqyaer tersar gaq mawf mya laq teudawq taef lawr. Teudawq myaqmyaq ni tov lof narhaq naeqlaf gar dur nya nar ngaq baenae uqduq lafkhoer bae, nawr Miqyaer tersar gaq mawf mya laq, nawr Miqyaer tersar gaq mawf mya laq laer teudawq baenae, danqbae nar ngaq-euq nuinoeq ngaq-euq nuima khoer-anr bae cuvtaeq ler taq nae lawr maqpyaeq ler maqpyaeq-eu, nawr Miqyaer tersar gaq mawf mya laq laer lawr. Nar saqsaq-aer nga khoerghaq jeq-aer nga nar, nawr yaerbof gui-awq laer-a ler. Yaerbof gui-awq. Arhu laer noeq mya nar ngar nymr pov. Aqjeq mirnae nga nar sanqbof gui-aer ngae tiqjawr nawr ngaq lof dur maqsiq lawr. Sanqbof gui-aer ngae tiqjawr ngar tiq ghaq sanqbof tiq ler ler mlan gui jir laer ngar maqjav, maqjav le lawr. Sanqbof aqgeu jeq sanqbof-aer ma, arbof pawkhof keuv jawr khof khoer, har jawr nan khoermyav taer gui nga lawr. อ่านเพิ่มเติม laer maqjav haw-a de lawr, arcuiv การบ้าน janr gar nmr jav nga lawr. อ่านเพิ่มเติม เรียนพิเศษ tov maqjav. Teumirnae arlo yaerbof gui jeq laer lawr. Yaerbof gui laer ngar gui coer mya ler heu gui mawf mya ler laer arcuiv ghaq noeq-aer mya. Aerkhawf ni uqduq bae tiqdawq-anr, nawr Miqyaer tersar gaq mawf mya laq laer teudawq. Nar ngaq-euq nuinoeq nuima khoer hmq narhaq lef nga tiqjawr, gaq mawf mya-iq laer lawr cuvler taq-anr nae ngar Miqyaer tersar gaq mawf nya laer cuvler taq-anr nae aer ma. Dawq heudawq narhaq lef nar ngar jir ni gaq mawf mya, nawr Miqyaer tersar gaq mawf mya laq nar ngar jir ni ngar khawf gaq mawf mya laer cuvler taq mirnae lawr. Nar khoer gaq mawf khoer gawr bae tiqjeq yabi jav nar beu, nawr yaerbof yagui-aq, nawr yaerbof gui-awq, nawr yaerbof gui nar Miqyaer tersar-anr gaq nya mae laer tov lof-aer ha-awq. Nymq-mr keuvni jav siq nga par duq-eu dmq laer boftaq nar, Miqyaer tersar-anr gaq mawf nar yaerbof gui-awq. Tov lof boftaq nae nymq-mr keuv jav mae gawr bae. Nar iq tiqdawq par bof teu nar, sharnoeq haw de lawr, nawr ngaq navmaqkeuv siq paq maqgaq nya nar haw taq de. Heu nar ngaq-eu aqjeq paq ngaq-eu nuikhanr nga lawr. Aqjeq paq nga, hawmuir muir-eu maqngeur dui khoer de. Maqgaq nya nar haw taq lawq laer lawr. ถ้าไม่ได้ยินเสียง คอยดู คอยดูนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียง ถ้าอ่านพระคัมภีร์แล้ว ถ้าไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้า คอยดู laer lawr. Tov boftaq-eu jeq mya. Teu jirdzaq-anr bae nae mae. Maqgaq nya nar haw taq lawq, maqgaq lar nar haw taq lawq laer lawr. Maqgaq lar nar haw taq lawq laer lawr. Nar teumirnae danqbae nae yaerbof gui-a nga gawr deuq nae, yaerbof gui nar, ardanqbae ngae, uqsawq paw tiqdeuv, nanr-anr tiqdeuv, maqnga uqsawq tiqdeuv, ไม่ใช่สิ uqcif paw gui nga. Aqjeq mirnae nar uqsawq paw nar naqli ตี 5 nae laer tur-awr nae, ตี 5 tur laer khawf maqngeur, ตี 5 maeqter nae tur nga, ตี 4 กว่า ตี 4, 40, 50 laf laer maerdov puf-awr dur. Nar ตี 5 byan nar tiqkawv lof-aer yaerbof joe-aq deuq uiqler-awr nae ghaq bif gar narhaq uqsawq paw nae เฝ้ากลุ่ม yaerbof gui-eu tov lof-aer jav nga lawr. Nar tov jav nar, teumirnae teubaqda bar nae khawf ngeur, Teumirnae uqcif paw nar yaerbof gui-eu aryamq laer maqtaq byov ya. Uqcif paw yufkaf ler ngae, danqbae-anr yaerbof gui ma. Armyav gui nya nya-aer gui ma-aer danqbae ngae-a. Nar khoer tov gui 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 nar, ghaqdoer doelar nya khoer, ghaqdoer doelar nya. Gaqlar gar aer ghaq le heu laer lawr. Danqbae ngae tov ghae de. Arnae แบ่งเวลา nymr pov-aq, uqcif paw tiqdeuv de laer lawr, yaerbof yawoer tiqdeuv, yaerbof yawshuif tiqdeuv laer arpyar daqtaq-awr nae ma. โฟกัส aqjeq ghae nga lawr gar, maeqshi paw arcuiv jaceuq lar nar โฟกัส caev byav-a. Tov แบ่ง taq nae gui, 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 gui nar, ciqnar nawq, yaerbof gui gar laqkhaq pav caer-a, maqya gui nar hawq maqya dzaq gar dur-a. Tov lof ghae nya. Nar, khoermyav taer maqlof nymr pov-aq, nanghanr paw jir ni-eu aryamq taqdov lar nya. Nanghanr paw naqli 12 laf-anr bae haw dzaq nar, bar naqli 1 laf geuf-anr bae danqbae nae sanqbof par dzaw tawf laf, yaerbof dzaw tawf-a laf. Nar khoeryamq-anr bae nae naqler nar yaerbof gui laer lawr, gui mya, hawr ngae nmr-a gui mya. Nar gui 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 nar, laqkhaq pav caer, caer caer laqkhaq gui muiq lar gui muiq lar gui nar, uqshawq paw jir nae-euq aryamq maqjav gar nae de. Uqshawq paw jir nae-euq farkuf maeqshi tur-awr nae, hawr ngae pov-aq, tiqsiq tiqhar byan-anr keuv keuv lar ngae ya tur nar, bo nymr pov bo baf tiqsiq nae ya tur nga ngeur bae laf. Yaerbof ya gui ni ngar duq. Nymq-mr yaerbof jawr ya tiqdeuq nar lof janrluf jawr jeq-a laer noeq maqnga nar, jawr jeq mae. Arlawr, tur nae gui nga gui, gui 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 nar, aqjeq ghae lar ngaq nar nga bae. Guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv-eu jeq javlar. Yawdoer doe-ir shawq, aqjeq maeqshi pyeuflar shawq nar guiqlanq shar ngae maeqshi-aer, heu, shuqshaq lar-eu jeq lawr, aqdui ha-anr baenae heulof janaeq ngae tiqjawr tiqdeuq nar cawqguv ir khawf jawr, maqnar tiqdeuq nar mawf-eu shaw nya mirnae, ardzaeq jeur nga laer khawf jawr. Aerkhawf ni heu nar beu Miqyaer tersar-anr danqbae nae narhaq jawr-eu gar baenae, jaqmawr naeq nae bi hawmawr mawf-awr, aqduimaf jir ni danqbae nae bi janr haw mawf mirnae khawf ngeur ma. Ngar Miqyaer tersar gaq mawf gaqnya le laer tov lof-aer or ghaq kawv maqngeur. Arlawr nar teumirnae, aqdui-anr baenae nawr ngar Kalizaq pyeuf ngeur nar Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu teu yajav laer mawf geuf le. Arlawr, nar heugar nae taf nar, ngar laqkhaq caer-eu jeq javlar nar, ghawqmya pov tiqpov-aq nar, tiqjeqpaq mr ngae tiqjawr aer ma, awqshoeq ba aer-eu lof-aer, nuima-anr maqlar-eu jeq ghawqmya jeq jav mya lawr. Nar yawshawr saflar nyaeftaeq naeqlaf, aernoeq naeqlaf, heugar nae danqbae nya. Nar teumirnae, Miqyaer tiqtiv sar-aer tiqtiv, aqyawf tiv-aer aqyawf-aer tov lof sheuqghanr naeqlaf-euq gar yamawr laf. Nar teumirnae, iqnan keuvni aer ma, tiqjeq sar-aer tiqjeq Miqyaer sheuqghae luf. Nar teumirnae, aermawf-eu geuf nar, heulof jaqmawf geuf nar, or ngar heulof janrnya le laer tov lof aermawf-eu geuf maqngeur. Aqduimaf jir ni-euq danqbae-awr nae Miqyaer nae ngaeqcawq-eu jeq yajav laer aermawf geuf le. Aqjeq mirnae nga nar, heu nymq mr-eu aryamq nar, khoerngae-euq aryamq maqngeur mir-aer, Irsaqleqlav-awr bar bawrcawq bawrdanr caw ngae aryamq maqngeur mirnae, Irsaqleqlav bawrcawq bawrdanr caw ngae aryamq-anr aqyawf ha pirma yajawr mae lawr. Bawrcawq bawrdanr caw ngae taef maqpar ngeur nga, ngae baf, Yeqsur Kali maqdaef le ngae laer ya aer nga. Yaerbof yawoer lafkhoer laer ya aer nga-eu. Aqyawf ha pirma yajawr nga. Aqyawf ha iqbax sharpyaeq ni gharduq maqngeur nar, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq maqngeur nar, guiqlanq shar-eu jeq jav ngae gharduq pirma-anr bae ya aernaeq le-eu lawrduq jav. Maqngeur nar, beu saqpar saeq ghawq jav nga lawr. Pirma yawhuiq jawr, yawnyir jawr, myav jeq jawr mae lawr. Nar tiqtiv sar tiqtiv laer hawr ngae hawr, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq nya-eu beu taef. Nyiq tiv smq tiv ghae nae hawr Miqyaer nae ya ngaeqcawq beu jeq ya khawf ya saef. Aermawf geuf nar, heu-aq nymq-aq heulof ghae aryamq maqpar ngeur mae laer aermawf geuf le. Yeqsur Kali nae mrbyan jir mae laer heudawq-anr baenae aermawf geuf laf. Yeqsur Kali-euq siq nae dzeurlaf ngae aqjeq mirnae khaqkhoeq siq yageuf laf, yawr-eu siq yageuf laf, mawrner-eu siq yageuf laf. Aernar, teu yawshawr laer tov lof-aer, Miqyaer nae yawshawr mae laer aertaq-euq jeq yaf laer aermawf geuf nga lawr. Khoerngae zir-anr baenae Yeqsur Kali-euq siq maqya dov-euq khoerkeuvni-euq ya zmq tawq-euq siq pyeuf nga khoer. Nar aerkhawf ni Yeqsur Kali aqyawf siq yadov ngae tiqjawr, yawqjeq navluf yanrtaq khawftaq maqaer, aer ma, nuijeq maqaer, Yeqsur Kali-euq siq nae mrbyan jir-euq laer teumirnae teugar kur laf. Teumirnae iqnan nawr ngar Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu teu pirma maqya jawr-a. Pirma-anr baenae nawr ghoeghoe maqpar ya jawr mae. Nawr taf laer Miqyaer bae guiqlanq sharnya, nawr taf laer Miqyaer bae guiqlanq-anr jaceuq nya, nawr taf laer guiqlanq sharnya, taf laer iqbax sharpyaeq nya. Ngar ba nawr yaerbof yawoer lafkhoer baenae, Irsaqleqlav tsawrhaq tiqjeqpaq taef, nawr yawhuiq mr bawq ni muiq-ar iqbax lawr, tsawrhaq-anr saef khawf ni muiq-ar, meuq nar nawr yawsmr khoeq khoeq, meuq nar nawr tiqjeqpaq ngaeqbanq tiqjeqpaq noeqbanq khawf ni muiq-ar, nawr iqbax ya sharpyaeq ler-eu aqgeu jeq nga nar, irsaq saq-eu saef-aer deuq nar tiqjeq maqjav deuq nar khaqkhoeq tiq mawr. Khaqkhoeq jir ni yawjawf maqgeuf nya nga lawr. Yawjawf laer aer-eu yaerbof lafkhoer nar, maqnar nar-eu mur aqjeq lafmur maqshawr-eu teulof ghae gar aermawf geuf. Khar ghaenya gar nae irsaq saq-eu deuq nar khaqkhoeq tiq mawr. Nar aqcuiv maqgar deuq nar yawr tiq mawr. Nar bawle deuq nar bumawr ner laer teulof saef mae lawr, yawqha lawr yaerbof gui tsawrhaq deuq nar siqnya. Teumirnae, khoerngae nar teulof ya jav nga, nawr guiqlanq sharler maqaer, iqbax sharpyaeq ler maqaer, maqngeur nar nawr tiqjeqpaq janrmawf-eu gharduq maqaer, aerma, pirma-anr bae yapaq nga lawr. Jeqzaq tiq mawr-anr bae yapaq, jeqzaq-eu siq-anr bae nae yapaq. Nar aerkhawf ni iqnan nawr ngar Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu, aermawf geuf nar beu guiqlanq shar-eu, iqbax sharpyaeq-eu, dawq ngaeqcawq-eu teu-aq, pirma maqpar loq mae. Tiqmirnae nga nar Yeqsur Kali aqyawf mrdan jir mae, pirma gharduq maqaer, aerma, teu mrdan jir ngaq pirma ha mr-eu jeq aerma yawf, jeqzaq saef-eu jeq aqyawf siq, jeqzaq saef-awr siq yageuf khoer-awq ni aqyawf siq nae geuf. Iqnan nymq-mr aqyawf guiqlanq sharluf-eu, pirma deuq guiqlanq sharler mae lawr. Khawf aqyawf khawf guiqlanq sharluf, aerma, Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav maqpar jawr-eu taf nar, aqyawf mq khoertav jawrluf-eu khoer, aqyawf aqduimaf gharduq guiqlanq sharcaw luf-a. Aqyawf nar teumirnae, teu yawqjeq navluf mrbyan jir-euq laer teumirnae aer nga Yeqsur Kali. Nar teumirnae nawr ngar Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu teu-aq, nawr yawqha ngaeqcawq nya lar lawr, yawqha janrnya lar. Aernar beu nymq beu Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq laer nga lawr, jawr nga lawr. Nymq guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq teu Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq khawfni pyeuf-eu nga lawr. Teumirnae Miqyaer-euq tersar narhaq jawr-awr nae Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu teu-aq, ngar aernaeq-aq, maqghovshaw lar laer tov siqnya ma. Ngar jeq mirnae nga nar ngar jir maqghovshaw mirnae, aqjox ghovshaw lar paq nga nar nawr yaerbof yagui mae taq. Yaerbof gui uqduq tanqnymr le, nawr yapov tser laf. Jeq maqngeur-a maqjan teu-aq laer tov lof aernar khawfni ngar khawf aqjox par janrnya lawr. Miqyaer nawq-anr naeq-aer jawr nae Miqyaer nawq-anr aqjox-aer aernaeq laf laq, nawq-anr toeqciv lar mya lor lawr. Miqyaer-euq tersar-anr nawr gaq mawf mya laf. Nawr jir ni yaerbof gui-awq lawr, heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Ghaq ya lar mir-a daef nymr saqlaq ma lar guiqlanq huiqma de. Aqdui ha gar uqshoe guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu aqyuif arnmq laer kur-eu maqsiq aer ma. Arnmq, arnmq laer nga lawr gardeuq nar. Heu gharduq guiqlanq sharcaw ma ma-a lawr, maqngeur nar tiqghaq nav jav ma lor. Kar nmr guiqlanq sharluf ngae khawf bofdav laf nya taef-a de-a lawr. Awr hawr nae ngar par ngaer mya. Khaqnav nymq-mr nymq-mr bofdav laf dae nyir deuq. Khaqnav siq-anr baenae yawbui jav-eu gharduq khawfni guiqlanq sharcaw ma tiqghaq. Muiq-eu aryamq pyeuf nga-awr. Nymq-mr guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nar bofdav laf nya taef de lawr. Kar nmr tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma. Teuntaq luf maqhaw nya laf ler heu. Jov ghae nga ha. Jeq maqngar heulof taef ghawq bi haw taef-a. Gar yawbui heudeuq gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf nya-aer ma lawr. Tiqjeq sar tiqjeq jav mae siq de arlawr, yaerdawq khawqnymr bae nae. Yaerdawq khawqnymr nar, ghawqmya jeq janrluf mirnae, yawbui ghawqmya bui jav la de. Ok, gar bi hawmawf mya. Jawr-eu nae smq nya la le heu. Ok, aqduimaf bae mawrlar taef-awr. Ok, khanqgmr yaqnyiq aqkaq kalizaq yawbui laer taq nga lawr, tiq yaef-anr nae 11-anr, khaqnav siq-anr bae nae, nyiq jawr smq jawr nar byanlar keuv nga-awr myavjawr maqpar jav nga. Nar teumirnae heudeuq gharduq guiqlanq bi sar caw mawf nya. Aqkaqzaq tiqkawv lof-aer uiqle-awr nae, aerma nawr aqgar jawr maqkaq oer uiq mawf nar khawf oer uiq nya taef-a. Aerma, nanqga ni-euq tiqkawv lof-aer guiqlanq sar taf-eu jeq jav arlawr. Ok, nar nar-aq aqjeq yawbui nga siq, jawrjir-euq yawbui nga lawr, ngar tiq tser tif ngae nawr tiq nuikhof nar, kharjav laf-eu gar nae laer tov ya aer jeq nga lawr, tavluf. Kharjav laf-eu gar nae yaerbof jawrjir-eu myaq-eu laer arlawr, 100 ghaq dzaeq-a de lawr, dzeurlaf-euq ngaq ha jir ngae khof nar 80 ghaq dzaeq jir-eu khoer yawmyaq nga laer dur-aq. Tiq nuikhof-anr ya 100 ghaq dzaeq jir laf. Nar teumirnae or laqkhaq caw caer le-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya de lawr. Nar nawr jir ni hawmawr laer nae yaerbof jawrle mawf lar maqsiq lawr. Nar teumirnae kurcawq le kurcawq le. Oe-awq. Ok. Nar, zaqguq yawbui heu hmq jir nae guiqlanq bi sar caw mawf mya lawr. Zaqguq yawbui hmq nar วันที่ 12-anr nae 15 lafkhoer bae jav nga lawr lawr. Heu nar bala oeq siq siq-anr bae nae tiqsiq tar tiqsiq jav tsaf nga lawr, tiq mawrlar taef-awr. Teumirnae heudeuq gharduq guiqlanq bi sar caw mawf nya. Yaerbof jawrgar aerlef nar, zaqguq deuq nawr ghawqmya ghaq ngae jawr mae, ngaq-euq zaqjir-eu yaerbof bi jawr mawf mya. Garma-eu kanr bi can mawf mya laer ghawqmya ghaq jawr mae de arlawr. Ngaq-anr bae nae aernaeq lar khawf ni jawr, maqaer naeq lar khawf ni jawr mae, mawr mawf mae. Arlawr nar teumirnae, haeqgar nawr yawbui hmq-anr bae pyaeq-aer bi oe haw lawr. Lawr yawbui hmq-anr pyaeq-aer bi oe haw. Aqjeq mirnae ngar nar yawbui hmq-anr oe baqda barnae yaerbof jawrle ghawqmya ghaq jawr-a. Nar teumirnae, heugar ngar jir ni tiq ghaq ma lawr gar, yawbui hmq-anr bae nae oe ma. Nar gar nar ngar jir yaerbof jawrle-eu ma de. Teumirnae zaqguq yawbui heu nar, aqma yawbui laer jav dzeur mya lawr. Aqda yawbui laer, zaqguq yawbui nar zaq-eu yawbui laer nya nga. Yawqha hawsaf nya lar, aerma, tov ghae nya lar sawq nar pyaeq nae bi oe haw. Teumirnae yawqha yawzaq-anr ngae nae, aerma, garma-eu kanr bae ya toeqmaeq naeq nga lawr aqdirmaf lawr. Khaer heu smq khawr gharduq arlawr yaerdawq khawqnymr jav-eu yawbui heu nar aryuif arnmr, arnmr aqyawf gharduq laer guiqlanq sar caw ma. Ok, nymq-mr guiqlanq sar ma ma. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sar kar-euq. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma de nawr ngaq ha-anr bae nae gaq-eu lafkhoer aqmyanluf nawr jawr nae bosav naeqlaf mirnae, Miqyaer-eu nawr-aer ngaq ha-anr bae nae gaq-eu lof-aer ngaq ha jir ni aqcawq-anr bae gaqnya ni nawr dawq ngaeqghae naeqlaf siq. Miqyaer aqyuif arnmr aqyawf pyaq-eu gharduq nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf paeq yaf Miqyaer-or, jawrsar maqdov ni-euq ghawqmya dzerdzaq-anr nae saqluf-eu nga. Nar teumirnae haeq heu nawq lafkhoer anaeq le de. Dawqtawvluf lafkhoer nae nawr yawmuiq jeq bidov lar ma laer, Lormav sanqbof lafkhoer nawr aertaq-euq lof-aer, ngaq ha jan nya, heugar pyeufluf-eu heu-aq, nawr tiqjeqpaq gharduq laeqhmq taq-euq mae laer nar teumirnae, Miqyaer-or haeq nawq-anr tanqshar le. Yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq dovlar mae laer, aqyuif aqyawf pyaq yawfjir khoertav khawf nuijan hmq bi anr nae nawq-anr nuima bi taq coeq lar lawr. Teumirnae Miqyaer haeq nawq lafkhoer anaeq ma. Nawq-anr nae oe-euq nuisar of-eu saqlomq yawfjir nymr bae saeqdav noeq-awr nae, nymr yarpuq yamawr luf gardzaq garkawv baqda bar nae saqyanq ardzaeq-aer maqnaq-aer Miqyaer nuisar of-eu jeq parbi za lawr. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma de. Aqda Miqyaer haeq hawr nae ngaq ha yaerdawq khawqnymr bae nae javluf-eu yawbui heudeuq nawq lafkhoer anaeq le. Aqda Miqyaer haeq khanqgmr zaqnyiq aqkaq kalizaq-eu gharduq, Miqyaer ngaq ha aqkaqzaq iqnan heugar tiv-anr bae nae jawrluf-eu heu-aq, nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda nawr sheuqghae luf nawr gaq-eu jeq, Miqyaer aqkaqzaq-eu ghanrcae nawr saevdav lef-eu nga laer ngaq ha mawrlar mir-a. Iqnan sarkaq Miqyaer haeq ngaq ha aqkaqzaq tiqtiv saer tiqtiv guvlar luf heu-aq nawr guiqlanq bif-eu mirnae mae. Teumirnae ngaq ha haeq gar heugar bae nae khanqgmr zaqnyiq aqkaq heu hmq bae nae Miqyaer-or, aqkaqzaq deuq uiqle-awr nae, Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq nya. Nawq-eu guiqlanq yawdzanr ya hawmawr le gar keuvni nawr dawq ngaeqghae naeq siq lawr. Teumirnae nawq lafkhoer-a naeq ma de. Hawr nae jawrjir-eu yawbui heu khawfni Miqyaer nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda barnae ngaq ha ghawqmya ghaq aqkaqzaq deuq yaerbof dzaw-eu aryamq ya-awr nae, Miqyaer haeq heugar jawrjir-eu ghawqmya ghaq jawr mae. Nar teumirnae haeq-eu deuq-anr baenae nawr par zmq naeq siq lawr. Yawbui heu bui-anr baenae ya oeqmawr-euq ya hawmawr le yawqha nav-euq Miqyaer-eu nuima-anr nawr keuqdov naeq siq. Aqyawf ha jir ni-eu nawq-anr baenae pov-eu nuima bif-anr lar lawr. Nawq-eu dawq-anr gaq-eu nuima parbi anr ni siq lawr. Hawr nae Miqyaer-or haeq zaqguq yawbui heudeuq nawq lafkhoer naeq ma. Miqyaer ngaq ha zaqguq aqkaq Kalizaq zaqguq ghawqmya ghaq, Miqyaer ngaq ha Kalizaq taef-aer maqngeur ni zaqguq laer aernar ghawqmya ghaq nawq naeq-aer coq-ir taq-euq, nawq naeq-aer garmanr kaq-ir taq-euq mae. Teumirnae Miqyaer haeq ngaq ha zaqguq heudeuq nawr jawrgar ghoflar gar mawrmawf mya. Zaqguq heudeuq-anr baenae Miqyaer nawr nuima-anr baenae toeqciv naeq siq. Yawbui heu bui-anr baenae ya oe laer laeqhmq taq-eu, meuqnar ya oe mawf mya laer noeq-eu yawqghaq navluf-eu nuima-anr nawr gar mr naeq lawr. Aqyawf ha nawq-eu dawq-anr povtser gar laqkhaq bi caer lawq laer nawq-anr taqshar le. Aqda Miqyaer haeq teumirnae heudeuq dawqtawvluf-aq, nawq-eu nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq taef-aer bipyeuf lawr. Teumirnae ngaq ha shar-eu deuq nuima keuv-awr jan-eu lafkhoer nawq-anr shar ma. Teumirnae Miqyaer ngaq ha nae kharmr kharshar-eu jeq ha yawqjeq navluf lafkhoer nawr yawmuiq jeq bidov lar mae laer jan mirnae, ngaq ha nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr ngaq ha-anr baenae nuijan taq coer ni khawf nawr ngaq ha-anr nuima gar, ngaq ha-euq nuima-anr gar mr naeqlaf lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma nymrcaev-aer lafkhoer ngaq ha tiqkawv lof-aer yamawr joer-eu heu khawfni Miqyaer-or nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda barnae mae laer. Teumirnae ngaq ha nymrcaev gar nae ghaqnav yanav garkhawf nawr nae oe-eu ghaqnav-eu jeq, ghaqnav za-eu jeq nawr parbi keuv lawr. Yawqghaq navluf Miqyaer haeq-eu yufma lafkhoer khawfni nawq nae panmaeq jeq zanya ni khawf nawr jawr nae bosav naeq siq lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Guiqlanq huiqma taef-a lawr. Aqdui tiqkawv lof-aer yamawr dzoer heulof-aer dawq ngaeqcawq-awr maeqpyawq nmr maqmawr nya khawf tiqjeq maqngeur-a lawr. Laqkhaq caer mir-a. Dawqcawq puq ma, aqbur Miqyaer bosav luf-eu de ja lawr. Nymr hawrlar-iq siqlaq nawr. Nymr hawrlar khawf tiqjeq maqngeur-a lawr. Haqnar pov khawf mawr dzoer taef-a. Nar teumirnae nymrcif nmr-eu gar nae nar ghawq ir ma. Haqnar pov mawr dzoer taef-a de lawr. Nar yawqjawr navluf kurcawq mawf mir-a lawr. Yaerdawq khawf nymr-anr baenae nawr tiqkawv lof-aer oe-awr nae guiqlanq sar tafle-awq laer kurcawq mawf mya. Heugar dzeurlaf jawr-anr baenae ghawqmya ghaq oe mae. Nar ngar laftav yawf-awr nae haw nar lawr, heu myavnuiv nyiq nuiv taef maqngeur oeq nuiv tsoflar lawr hawr khawfni teunar maqmaq-eu mirnae, nawq mae pyawq aqjox ghae nga laer maqhaw duq ya. Aerma heugar hawluf nar de. Aerkhawfni oe-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq sar tafle nya mae laer kurcawq le nar teumirnae, arsaq saq-aer ngae heu video parbi haw mawf mya siq nga baenae lawr. Yawqjawr navluf kurcawq mawf mya aerma yaerdawq khawf nymr jawrnan ngae nan oe-awr nae guiqlanq sar taf nya taef le. Aqma nae guiqlanq bi, aqma nae zir aqda saqlaq lof nae guiqlanq bi sar caw mawf mya laer, aerma ghawqmya ghaq jawr mae lawr nar, oe-awr nae khawf guiqlanq sar tafle-awq laer khawf kurcawq-eu jeq pyeuf ma lawr lawr. Teumirnae gar video hawr nae arsaq saq-aer ma ma. Yawqha navluf-anr bae Miqyaer bosav luf. Bye bye. Toeqdov jir maeqdur maqtoeqdov nga. Yawqha navluf Miqyaer bosav. guiqlanq dawqmaeq-eu aqkaq dawq-anr nae maeq gar narhaq mawf mya laer nar, yaerdawq khawf nymr-anr guiqlanq shar tafle-awq laer heulof kurcawq ma. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngaq ha yaerdawq khawf nymr jawrluf-eu deuq tiqjeq hawmawr-awq nar, aqkaqzaq danrtav-anr nae oeka-awr nae, meuq-anr gar mr dzaqluf-eu deuq aqkaq dawq-anr nae guiqlanq dawqmaeq-eu gar maqya narhaq mir-aer maqghov shaw nya-ar khawfni jawrganq nga laer heulof hawmawr-awq ma. Nar heu mirnae, aqsur-aq video tiq hmq yamawr-awq nar, oe-awr nae ngamaf naeq-aer guiqlanq shar taf-aer jav mae de. Yaerdawq khawf nymr laer kur teu aqgeu deuq jav nga, aqjeq jov mrluf nga laer nar, ardanqbae-euq jeq-aq, muiq-a ni tir pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, murtsoeq nmr cuqluf mae. Smr jeq tiqjeq nar, yaerbof dzawrnymr khawfni pantaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq nar khawfni, Kalizaq armur laer khawfni pyeuf-eu mae. Kalizaq armur teu mur aqjox kur nga laer nar, yaerdawq khawf nymr-euq Kalizaq armur laer kur-eu mae. Taipaw nae aer-euq nar khawfni, คริสตจักรบ้านสดุดี laer kur-eu mae de. Nar teumirnae, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf heulof kurcawq ma. Yaerdawq khawf nymr-euq Kalizaq armur aqgeu deuq jav nga laer aernar, Siqpar dawqpae jav mae de. Taqlaq paqtu lawr laer kur gar, jeqha meuq paw nae oe nar, Taqnav Piliya laer kur gar oekeuv-euq nar, dawrnaq-aer jav-eu tmq mae de. มูลนิธิ laer boftaq-euq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de. Dzar tiqjeq nar khawfni, heugar paqtu lawr jawrluf-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf khawfni kurcawq ma. Heugar jawqlawr jawrlawr ghaqmanr manr dzaqluf-eu, heugar yaerdawq khawf nymr-anr guiqlanq shar taf mawf mya laer, aqkaq dawq-anr nae car-awr jaceuq maqngeur nar, aqkaq dawq-anr nae guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf mya laer nar, lawq laer heulof kurcawq ma de. Yaerdawq khawf nymr-anr saqlor, dawrteuv, arjeq, yaerbyan guq aqyawf ghaqkhaer sanqbof-eu lafkhoer nae tiqjaw-eu tiqdeuv tiqdeuv laer ghaq bifluf mae. Aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma. Haeq gar deuq yaerdawq khawf nymr-anr oe-euq yawduq maqbaw ni ghae nar, haeq gar ngaq beuto gar bofdav ma de. Teu nar ngaq beuto ma de. Ngaq-anr tov laf nar aqgeu deuq-a laer ngar par ja shaw naeq taef-a. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de. Aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr gar aqkaq dawq-anr nae car-awr jaceuq maqngeur nar khawfni, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf mya laer nar, haeq gar yaerdawq khawf nymr oe-awq laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.